ဟယ်လိုမေမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းတင်ကချန်နယ်ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းတင်ကချန်နယ်ကနေဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာတော့ဒီနေ့ဟောဆရာကြီးကိုတင်ဆက်ပေးပါပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဟောဆရာကြီးကိုနားမစင်မိမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းတင်ကချန်နယ်ကိုစကွေးမနေရသေးဘူးဆိုရင်စကွေးနေပြီးအားပေးသွားကြပါနောက်တစ်မြောက်ဟောဆရာမြန်အမြဲနားဆင်
ကျားလိုက်ကြရတာအဆင်ပြေမယ်တဲ့နော်။ဟုတ်ကဲ့။ကဲတနေ့ကလေးသာသမီးတွေနေနဲ့တနေ့ကလေးသာသမီးတွေကလက်ရှိမှာမိမိတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာလက်ရှိမှာမိမိတို့စိတ်ထဲမှာအရာရာကိုဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုခက်လောလောချနေတယ်။နော်ဒါလေးတွေကိုဂရုစိုက်ဆင်ခြင်ပြရမယ်။အဲတနေ့ကလေးသာသမီးမိတ်ဆွေတွေကဒီအပတ်တာကာလမှာမိမိတို့အနေနဲ့ဖြစ်ရှင်တဲ့စိတ်တွေလောနေတာမျိုးလိုချင်တဲ့စိတ်တွေလောနေတာ
ตัวเองเนี่ยพัฒนาเลยค่ะจารุชินบรูกิสาริมากงดะเลยตาตมีกิสาริชินกิสาริ ละဖြစ်တယ်ထို့သူပဲငွေကြီးကနေပတ်သက်လာတဲ့အခါကျလို့ရှင်ဘယ်လိုကိစ္စတွေမှာကုန်တယ်လဲတာသမီကိစ္စတွေရှင်ကိစ္စတွေဟောထို့သူပဲဟောဆက်ပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးတွေကိုပိုင်ဆိုင်လုပ်ငန်းတွေစားတောက်ကုန်ပစ္စည်းတွေအလှအပကြီးရတယ်အနုပညာပကြီးပပုဘေးတင်ပိတာစမ်းချအစရှိတာနဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်ရှင်တို့လှုပ်ဆောင်ရအကောင်းဆုံးနဲ့အထူးရောက်ဆုံးအပတ်တာကာလပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်တနင
ဒီကိစ္စကိုတော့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 ဒီကိစ္စ
ကိုယ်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 
ောက်ပြဿနာအရှိအတင်လေးတွေဖြစ်ပြီးတော့စကားများပြီးအဆက်အသွယ်ပြရတာမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ရှေ့ရင်းနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကဒီရက်လာဟာညံ့တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်။ထို့တူပဲသမီးဟိုကြီးစားမရှိတဲ့လူတွေအနေနဲ့ကတော့ဒီကာလမှာမိမိရှစ်တော်မြန်လို့သောသူကိုရရရှိဖွင့်ပြောလိုက်ပါ။ချစ်တို့ဆောင်ရွက်ရအောင်မြင်ခြင်းနဲ့အားသာခြင်းတွေရရှိစေပါလိမ့်မယ်။မူနေရင်သူများနောက်ပါသွားလိမ့်မယ်။ရရဝန်ပြောဆိုလှုပ်ဆောင်ပါ။တို့ရတွင်သမီးကြီးစားကိစ္စမျိုးလေးတွေမှာတော့သမီးကြီးစားတွေအနေနဲ့အိမ်အောင်ပြုရန်စိတ်ဆက်ကြောင်းလန့်လက်ထပ်မင်္ဂလာမလူကြီးမိဘနဲ့စကားပြောဆိုတဲ့အခါမှာပြဿနာမထင်မဖက်အရှိအတင်လေးတွေစိတ်တိုင်းမကျစရာလေးတွေပေါ်လာတက်တဲ့အတွက်အိမ်အောင်ပြုစိတ်ဆက်ရန်တော်၎င်းလူကြီးမိဘတွေနဲ့တိုင်ပင်နာမျိုးလေးတွေကိုတတိထားဆင်ကြပေးရန်လိုအပ်တယ်။အိမ်အောင်ရှင်များအဖို့တော့ဝေးကွာနေသူတွေပြန်လဲစုံပြေရတတ်တယ်။တဦးနဲ့တဦးတယောက်နဲ့တယောက်ငဘကအိမ်တွင်းမှာအိမ်အောင်ကြီးမှာပြဿနာအရှိအတင်လေးတွေဖြစ်နေအောင်လက်ရှိမှာအဆင်ပြေပြီးတော့ချိတ်တိုးဆောင်ရရောက်ကောင်းတယ်။ငဘကဝေးကွာနေသူတွေပြန်လဲစုံစည်းရတတ်ပါတယ်။ထို့အတူပဲမိမိတို့အနေနဲ့ဖုန်ကြီးရဟန်းဖယားဇေဒီအဆက်ရှိတဲ့ကောင်းကျိုးမိဘသုံးပြီးသားလူကြီးမိဘဆရာသမားတွေကိုအိမ်မှာဆွဲယူမှတ်တော့မျက်စိထဲမှာအကျဉ်းပါများဆိုတာမြင်တွေ့ရတဲ့အခါမှာဖြီကန်ဆန်းတာမျိုးလေးတွေလုပ်ပြီးစေလိုပါတယ်။အချိုးပေးအားသာစေတဲ့ကဏ္ဍအပြားလေးအနေနဲ့၅ကဏ္ဍငါကနဲ့ရှစ်ကနဲ့ကိုကနဲ့ဟာမိတ်ဆွေတနင်္ဂနွေသားသမီးတွေအတွက်အကျိုးပေးစေပါတယ်။အကျိုးပေးစေတဲ့နေသားအနေနဲ့ကြာစာပလီပုဂ္ဂပုသားသမီးတွေနဲ့တွဲဖန်လို့ရအောင်မြင်တိုးတက်မှုတွေရရှိစေမှာအထေချာပဲဖြစ်တယ်။ထို့အတူအကျိုးပေးအားသာစေသောအရာဟာတော့အနောက်စုစုအရာဟာမိတ်ဆွေတို့အတွက်ကံကောင်းမှုနဲ့ဟိုတတင်းကောင်းတွေကြာရတတ်ပါတယ်။တို့ရတွင်သားသမီးကိစ္စတွေကြောင့်စိတ်နှင်းနေရတတ်တယ်။ခရီးသွားကိစ္စတွေကြောင့်ဆွေမျိုးသားချင်းနဲ့ပတ်သက်လို့စိတ်ထောင်းလို့ကိုကြီးဖြစ်တတ်ပါတယ်။ချွေဝင်တတ်ပါတယ်ဆက်ပစ္စည်းဝင်တတ်ပါတယ်မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းဟောင်းတွေနဲ့ပြန်လဲတွေ့ပြီးတော့အကူအညီထောက်ပံ့တွေရရှိတတ်ပါတယ်။ထို့အတူပဲလုပ်ငန်းရာထူးနဲ့ပတ်သက်ရင်ငွေကုန်ကြေးကြာများရတတ်ပါတယ်။
ตัวอย่างเป็นกูไปลุกๆดูเลยไม่สวยดิไอ้ห่ายาอูเยเยวงๆสั่งยาอย่างกองดอกกาลาผิดไปတော့ไม่สวยตะเนมมณีตาตะมีดิดีล่ะด้วยมาอโจปีอาตากองสิเลยไอ้อย่างมาอเส้นหยองอวาหยองชุยวาหยองอโจปีไปเลยอโจไม่ปีสินญาเมยักก็รอละเยตะยันน่ะยะอสาลิสิเดยะติมาบิยุใส่ไปโทดูเวนะเส ขอนะเสร็จนะสักกูอสเนี่ยอสงยะนี่ดิหาไม่สวยโดดว่าอะแค่เมียสว่าปอดะเดะตัวไอ้หายาไปอยู่ใส่สินจริงอ่ะรู้ป่ะเลยเสียงเงินน่ะไปดิเมจิคุณกูตรงญาณนี่กูตรงญาณเล็บเจ็ดชาวไปบ้ามาสักด้วยไม่มีอะไรมาเลยครับเนี่ยเนาะถ้าพี่ตะเนมมณีตาตะมีดิดีละด้วยมาสวยเจ็ดตัวอีหยองนูอตาหยองนูกูสินจริงเวสินไปกูรู้ป่ะเลยโทดูเวไม่สวยโดนี่แหละเนาะโหโหฉะนั้นนานี่ตัวนี้ละนานี่ตัวนี้อสชิแกตัวนี้กูญาไอ้ญาณนี่ไม่ขอเว
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအခြေအနေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကလည်းကြိုးစားနေတာပါတယ်။ဒါကြောင့်အရှိရင်းနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့တနင်္ဂနွေလတမီတွေကဒီရက်လာအတွင်းမှာဆိုရင်လူရအမှုပြုမှုဆောင်ရွက်အတိုင်းမှာခရီးသွားကိစ္စပဲဖြစ်ဖြစ်ငွေကြေးကိစ္စပဲဖြစ်ဖြစ်လူရအမှုပြုမှုဆောင်ရွက်အတိုင်းမှာမိမိတို့ရဲ့အိတ်ထဲမှာဖြစ်စီဖျားမှာဖြစ်စီကြံညော်လေးဆောင
ตะเนงนี่ตะตะมีดิดีละเรื่องมาไม่สวยด้วยยางกงนี่เว้งนี่อย่างถั่วอย่างตั้วสิบิ๊ดเนาะไม่สวยด้วยนี่เนาะโหยางกงเว้งกงนี่ละล่ะบ่ควรลั้นเสียอย่างลงอ่ะดีละเรื่องมาสวยด้วยไม่สวยด้วยยางกงเว้งกงนี่ยางถั่วยางตั้วสิบิ๊ดเนาะไม่สวยด้วยนี่เนาะโหยางกงเว้งกงนี่ละล่ะบ่ควรลั้นเสียอย่างลงอ่ะดีละเรื่องมาสวยด้วยไม่สวยด้วยยางกงเว้งกงนี่ยางถั่วยางตั้วสิบิ๊ดเนาะ มิมิเอ๋ยมิมิเอ๋ยมาชีเลยเนาะมิมิเอ๋ยมาชีเลยโอ้อวิสาฮาวนี่ละละนี่สุดลูกคนละเสียรูปไปสวยเนาะแล้วกูเวลูกคนละแล้วตัวเวลีทุกคนเนี่ยที่ด้วยย้ายขาไปเนาะยาวลงไล่บ้ากระสุนเลยเช่นไปในเดือนละที่คนร้านไปเนาะยาวตัวยาวถัดตัวสิมาอธิจาร์ไปเช่นได้เป็นเสียงเอ๋ยเป็นเป้มาจ้องกองไปเนาะมือจีสิมีเสียงเยียร์ยาลีเล็บพอบีบไปมาอธิจาร์ทำอยู่เลยแต่เนี่ยคนร้านทำอยู่ดีละไปมาอธิจาร์ทุกเพียงอวิสาสาระตะมันรอสุดต่อป
ตาซวยไม่สวยเลยอสูญญ์งวยจี้กันนี่ฮะอยู่เป็ดตะโลเปี่ยวกินไปแล้วกางกางล่ะมาอดีตอย่าไปสวยเจ้าเปียวเองเนี่ยตะเนงโหลตาตะมีดิอาลุอสัสสะยายาดีละ9ลาบ่ายด้วยมาอ๋อมีหมู่ก็ป้องตะระหูซ้อมมาสิเจ้าเสียก็สุดาวเองเนี่ยอะคูตะก็รอตะเนงล่ะตาตะมีดิแหละยောက်จีล่ะวะตะเนงล่ะตาตะมีดิไปเสียกูเช็ดไปจ้ะบ่เหมี่ยเจซุเหมี่ยจีมาเลยอะคูตะก็รอตะเนงล่ะตาตะมีดิแหละยောက်จีล่ะวะตะเนงล่ะตาตะมีดิไปเสีย
ไอ้เจ้าเนี่ยเสร็จแท้มาอสูรนี่กูซู้ยิงตอกะญาณนี่แหละก้าวน่ะนี่แหละอสูรนี่กูซู้ยิงปู่บันลุ้นนี่แหละบาโกเว้ลุ้นไล่ลุ้นไล่งายาบามะล่ะสุดแล้วกูกูยงจิไส้คอนฟิดันเปี่ยวซู้นี่ดอกาลาผิดแล้วด้วยดาลีนี่กูเสียญไปบ่ไม่สวยดอกบาโกเว้ลุ้นลุ้นตะเนลาตะตะมีอ่ะถ้ากูลุ้นเนี่ยอสิมีบ่มะล่ะกูกูอาเน่จัดนี่กูฉี่ด้านมาเตียนนี่แหละだจ่อโหสึกปวยมะทักขึ้นอ่ะเมียกုံนี่อ่ะမျိုးဖြစ်နေတ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကြားလာတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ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 ့ကျွ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အောက်လေးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဂယုဆိုင်စားသုံးစင်ညပီးစီလို့ပါတယ်ဒါလေးတွေဂယုဆိုင်စင်ညပီးရလိုအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာထို့တူပဲဒီလအတွင်းမှာငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါစိတ်ထောင်းလို့ကိုကြည့်ဖြစ်ရတတ်တယ်ဟောလူလိန်ခံရတတ်ပါတယ်ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်ပတ်စံရွှေပစ္စည်းပြောက်တတ်ပါတယ်ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်အပေါင်းအသင်းလူလိန်နာမျိုးလေးတွေအိမ်တော်ကြီးန
ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒါလေးတွေကိုစဉ်းကြပေးရလိုအပ်ပါတယ်ထို့တူနှစ်ခုကအခက်အခဲဖြစ်နေတဲ့နိုင်ငံခြားခရီးသွားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စလေးတွေ ช่วยเวลาမျိုးလေးတွေကြောင့်လက်ပိတ်ကွာလာမျိုးလေးတွေကြောင့်အတက်တဲ့ညအိမ်ညနေလူဝင်တာမျိုးလေးတွေကြောင့်လူဟိုဆွမ်းလာလို့ပါမိမိလက်ပိတ်လာတာမျိုးလေးတွေဖြစ်ရတတ်တယ်အထူးသဖြင့်ဟိုမိမိရဲ့စိတ်ကိုနည်းနည်းလေးအားတင်းပြီးတော့ချစ်တိုးပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုစိတ်မှာဘူးလို့တဲ့ဒီရက်အတိုင်းတာအတွက်မှာတနင်္လာသားသမီးတွေကစိတ်ပြော့ရင်လူပါအားယော့လာတတ်တဲ့အတွက်ဂယုဆိုင်စင်ကြင်ပေး
Tapi nak kuni ni, tengen lah tatami dia. Lengan kain ni pada lari kama. Kupai leng muli dia leng kain ni kama. Lasi kalama. Atu tapi ayam ni pada lari. Allah kong biasi ni pada lari muli dia. Dua bahu miku lewa dia leng tima. Kupai, nohala. Tahu dia terjauh ke? Malu pen. Dua bahu miku biru lewa dia leng di. Satu lengan ni di kalama ke usai sini ya. Lewa pare. Wujin ni pada ye. Mimi ni ni. Lengan ni jengan ni jeni lagi dah muli. Atu mabi ane si lah. Ati aja web cipare kamera. Tapi nak kuni ni. Oh, mesu dong ni ni. Dia lah dua masuk je. Pinya ini betul lah ya kamu. Pada sekarang tenyur hari, mimi tenyur hari, tuah jenenge hari. Tenyur lela mukman kami. Ayah ayah, aku bi ada sebab le. Tuhan, biar saya senyap ya malu. Anu pinya sih. Asuka kah ayah dia betul damu lili. Tenbo jocamu ne betul damu lili. Malula apa ne? Ata ikhail lili buat ada. Uga mabo online social media ne betul lulu del. Mesu pinya ini ne. Biar saya senyap yang luat de. Nama yang kong dari apa nak lili? Bola ada balik. Tuh ya tu. Tiga sahlo kau malu. Tiga sahnya tiba nai ne. Kaki tu tu. Longan yang ne. Wenla nai balik kami. Tuh dua mesu itu dila abe mah. Sabi sih, mungkin dapat. Saja longan ini satu song, kau longan ini satu sih sih sah sabi sih longan ini. Aku bimbang. Satu lode lode maro, nanti lagi usai seni bayar lu apa? Ayah aku lagi kalah, mimi ha. Song piat sih, aku mabaya mabila muri. Sejauh lu punya semua yang dah tua pada mimi baloi. Jangan rosu suwa, masih mana? Pukul bang petang sih kau ni, aku ni kau bani ya sih. Naku ka, esau ni tu mahu esau ni esau le satana mesu ini nanti kalah mah. Bibi aku song lagi, aku song ni ada song ni. Bibi aku sih mati jangan. Jadi longan dulu ni mesu ini. Jadi tu naik mari, jadi abang suh ini naik mari, jadi tu sama ini pin, kau dah kalah pin. Nengahnya kini dua pas bulu nanti jalan nanti pada lari kan. Nengahku asyik mabir musuh, mesu nanti kalah mah. Mimi ye, atang ye do, mimi cak atang ye do, mesu ye. Udah kau ye, aku ni gua yubin do sama. Aku ni jenis luda sini, ya sih semua ada jalan macam mana kau ya. Tuh tu ye, tu. Kata mimi ya, tenang lah kau mesu, kata mimi ya tak. Tuh tu tunggu dia asyik jemaroh, lidai dai juda, no, lidai dai juda. Seluruh dia berkata, tu ni tu dia ni dia. Tu, asyik kan, ye kan, mama mau berhati jam sila, dia sila kiri ada do kala, pandang macam mana. Tu, tapi izari ni ni ya. Mee zari biar, luar itu sih malu. Nenap pun ada, jui sih ya, kan dia kalah macam macam ni. Tuh dulu, inau sih ni ni lor, di kalah mah biasa sih ni, ni asal luar balik. Jalur jauh, ini ni mah, gua sih, gua sih. Orang tadi, tuh dulu, tadi yang muri ni, Yusuf sesuai ramu ni, jomnya tadi aku, tadi lah tadi, mesu di kalah gua mah. Ayah ayah gua biasa sih ni, luar balik. No, tahun ni tu, tahun ni tahun, nak leh macam tu, biar cik tu sampai luar balik. Mahal ya. Lupa om le, tapi yang nyasi di negeri kaya lah, muli di jauh, jomnya ada do kalah, apa yang sambil siapa lah kaya. Tapi, tatami ya lupa, mesu ini, tatami ya si nanti do, tatami ni betul, nak buka asyik mabih senyap ni, mesu ini, tatami ini betul, biar susu, kau ni teri kau ni caya ada do kalah, tuh yang tu, aji jiran lupa ni, sahaja ni kau, ini macam apa, tuh yang tenang, lupa, lupa, kalau ini muli ni, susah macam mesu ini, dengan saya bawa, acam orang ini, jomah lah muli, jomah tadi, tuh ni jemah ini betul lah, makau ni ada minyak, tak kaya di jauh, jauh dia, acam apa jemah ini, ni apa aje. Tangan tak kudo, tak kaya ni. Menarik surau ni, kau saya senyum dia. Luar balik. Todu, lese bisi dia. Eh, lo kui boka bisi dia. Menda balik. Amu ya si dapat. Nego ka amu kini ramu dia. Jauh kele nak kisah ni. Cincin ya. Ane tu mesu ni. Tiada nak kini. Ayah ya si tu sampai. Kongsung ni. Ada tu ni. Ati jauh sampai lah. Kaca kibar. Ka, sebisi menda balik. Todu be, macam apa? Kaya aku kiri ni. Dua ya dapat. Todu be, mesu ya bang dini ya. Bunyi dia miasa. Ya si dapat yo. Mewi ka senyum dah jeli ya. Tadi yang kau muli dia. Caya ramu dia. Jomah dapat. Lu ya tu, lu yang melayan lu apa ni? Nampak aku tanya, aku kaya apa ni? Siapa dia ni? Lu yang melayan ni, nampak aku tanya, aku kaya apa ni? Di luar rumah tu, mungkin apa tahu? Enau ini apa tahu? Lu yang melayan ni, mimi cinta mian mian, mimi ane cinta ni, kau boleh melayan ya? Lu apa ni? Sudah jauh siapa tahu? Jauh jauh lu apa ni? Dan yang ada tu, di kalangan rumah, aku pilih tu, aku jauh kan, no, ane jauh, ane jauh, apa yang dia ada? Besut kita jadi apa siapa? Aku pilih ada sih, ni dari dua lubi, ni dari ni dia sudah. Tak jauh sini tahu ni, dua lubi, yang kau mungkin jauh siapa? Tuduhnya bangsa lubi. Jangan yang kau ni jahsi semua ni jangan macam ni. Ajuhi deh, kena apa hari ni ni susu ni. Tung kena, ngah kena, siap kena ajuhi bari. Ajuhi ada kan kau sini, ya kalau miao susu aja macam bari. Tuh ya, mimi ni, ni ni mimi deh. Tanya lah hari, tanya mana dah mimi ni. Kau faham, lu sama mak. Nenek dia kah, keli dia pola, dah tua pada apa macam macam bari. Tuh dua, cuci mawai bane, lu memakan mana. Mimi masih suai rumit asu, eh, dia macam mana? Nya ni tu ni makau nak kah tu, jauh dia pola ni. Mimi tiga pisin, dia udah punya. Yeah, man, yeah, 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 yeah
Aku dah kata, sampai bina siapa makan lo, ingat ada mina tu, hanya ni berapa barai, kau mian? Ingat ada mina ni, dia lah berapa? Macam tu ni, macam tu ya sejuta mah. Ingat ada mina, no, dua berapa? Ingat ada mina, macam tu ya sejuta mah. Kuku, oh, soal yang kuku bangun berapa ni? Tapi kuku solo cina, dari kuku siapa malah, ya apa malah, solo seminggu atau dua minggu ni, wenye biro, lesi kah ni biro, tak biro, kiri dua jenis sedi, kiri dua lusi sedi, lesi ni ya mama biro cuma ni, kiri dua lusi, kiri dua lusi sedi. พี่นี่ตัวกาละและสิ่งที่เขาอยู่ในวิบวัฒนาการในสิ่งนี้พี่บอกนี่ตัวกาละและสิ่งอันนี้ยังไงยงทวดเช่นเดียวกาละสิ่งมีลีพี่บอกนี่ตัวอภิปรายพิมพ์อยู่พี่บอกเลยถูกต้องเพียงลงงานในปัตตาลูนี่อาเปี้ยนมาขันยารามิวมีทัศน์ในปัตตาลูอาศัยมาเป็นเอ็นดุยอาชูพิจารณาเลยดีจังเลยป้าบาลเลยเนี่ยถูกด้วยลงงานการงานในปัตตาลูกูการลงพิจารณากูบุนี่อาเปี้ยนมาขันยารามิวอาทิตย์มาเปี้ยนมาขันยารามิวลีดีจงนี่ยาตัวกาละพี่บอกเลยเวสซาซาระสระนาบุบอยู
ကောင်းမှုကောင်းကိုက်တာမျိုးလေးတွေမျက်စိအာယုံကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးလေးတွေဖြစ်နေတတ်တယ်ထို့သူဒီပတ်တာအတွင်းမှာစိတ်ထဲမှာအတွေးလွန်နေပါတယ်မိမိတို့အနေနဲ့လူသားထပ်ပုံမှုပြီးတော့အပူပင်လွန်အတွေးလွန်နေတော့အပတ်တာအပိုင်းချမျိုးဖြစ်ပါတယ်အိမ်ရေးကိစ္စတွေမိသားစုကိစ္စတွေလူမှုရေးကိစ္စတွေမှာအတွေးလွန်ပြီးတော့ဖျားများနေပြီးတော့စိတ်ထောင်းလို့ကိုကြီးဖြစ်နေတော့အပတ်တာအပိုင်းချမျိုးဖြ
ตัวเนี่ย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 เนี
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အပတ်တာကပိုင်းစာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာတို့ရတွင်လုပ်ငန်းကိစ္စတွေတိုင်ပင်လှုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာတော့မိမိအနေနဲ့ကိုကိုယ်တိုင်အရာရာကိုဦးစီးဦးဆောင်လုပ်ပါအရာရာကိုရဲရဲဝံဝံရှိသူဆောင်ရပါတို့ပင်မဲ့အိမ်ရွေးကိစ္စအိမ်ဆောင်ရေးကိစ္စမိသားစုအိမ်ရွေးရေးပြဿနာတွေကိုတော့ကိုကိုယ်တိုင်ဝင်ပါရင်ချုပ်လီရှင်းလီရှင်းလီချုပ်လီဖြစ်ရတတ်ပါတယ်အမွေကိစ္စတွ
ကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းကိန်းနဲ့ပတ်သက်ရင်တခင်ကောင်းကြာရတတ်ပါတယ်ဟောကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းတွေလုပ်လို့လည်းမိတ်ဆွေတွေရရဲဝုံဝုံရှေ့တို့ဆောင်ရွက်ရအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်ဟောအနုပညာရှင်အတတ်ပညာရှင်အသိပညာရှင်အစိုးအကအကြီးအသည့်ပကြီးဘဟုဘေးရင်ဘေးရာတုက္ကမဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါရှေ့တို့ဆောင်ရွက်ရင်အကောင်းဆုံးကာလဖြစ်တယ်ရွှေစိမ့်ရွှေငွေရတနာပဏာမြတ်အကြော
ตัวดูเว้ยไอ้หนองนี้เนี่ยปัตตะลาเนี่ยค่ะนกูก็วีกว่านี่ดูเว้ยเปลี่ยนเลยส่งซียาตับบาเลยเดี๋ยวเนี่ยดูหนูเนี่ยเดี๋ยวสกามะเปียวยังพี่อาชีเตียนมะนี่เนี่ยไม่สวยดีกาละมาတော့ตาตะมีกฤษดาดิเจ้าสิ้นเนี่ยยาดาမျိုးလေးดิเจ้าเปลี่ยนขอยาตับบาเลยโทดูเว้ยปัญญานี้เนี่ยปัตตะลาเย็นเนาะอะตีนอยู่ในดาမျိုးแท้กูโกไรต่ําหยอดไปတော့ปัญญากูละตุ้ยอะต้องชาดาปู่กูก้าวมาเลยถ้าตีนนี่โหแท้กูโกไรละฉิล
patahin lomba ingkari di ibadah ma cuma bebe senjeng kayu sah tendo kalapas tamu cipare lumu ini kaisa pada ini kaisa emang dah aneh pare cido lusa yang lemak kau mau doya tuh bahasa kah ya laka kaya kini dadah dua pada ini mami bu lupa pare mia tuh dua mesuyo di kalah tuh ma nengan jaga iguan patah tamu di lima gugurai uzi uzang lupa tuh dia aku mikul lupa indah teh gugurai cido lusa yang kau song yang tiap semua patah bahasa bu ingkari ya cip bahasa si ma di jawa pade oh esam ini kaisa ni longan kain kena bahasa bi cido dosa lusa yang kaisa ni ma ajubi pare tuh dua ala kong ala bayi ari ate ale online shop social media ni patah dari ala kong bisi ni jitu kong bisi ni yang memu saya longan ni ho kubai sain longan ni patah dari si saya ni ho asas saya ya cido sanya ni kau song ni ati jauh pide agaknya ingat ada media dia kena lawai dua ma aku ni atau pan lude jangan kau ni ya yul lude solution lo mimi ni ni amu temi dia suami udah jem madu sato amu temi mesui tak udah naga ni aku ni ya si apalai me tu amu temi dia udah ya aku ni ni cido sanya ni kau song ni patah amu pide suami udah jem patah lo nenele ati kaya sana si dia ni mana lupa kamu ni cuma ada pade pernah ni ayah aku song pide cedigo
ตั้งแต่ตัวเองลงนี่ทำอยู่แท้สิ่งที่มาบอกอะไรอย่างนี้กูสักคนเดียววงได้ลงได้ยังปูมุกเอามาเลยอยากรู้ลงงานกันไงเนี่ยปัตตาลูเนี่ยเปียงขยี้ตัวอะไรทำอะไรขยี้ตัวลงงานนี่ชีดูลูกสาวลูกเอาเงาคาลาปัตตาพี่บีอ่ะพี่ว่าส่วนเนี่ยปัตตาเองชีดูสาวเยอะปะแล้วลงท้ายมวยจีริยาชีตบาร์เลยมวยดีเองอาตาต้องมีดีตลงเนี่ยแต่ยังเนี่ยเปียงเลยวงลาตาตัวปัตตาพี่บีอ่ะที่กันสั้นลูกกองดอกคาลาพี่เลยตัวอย่างที่กันสั้นยามาโร อาทิตย์เดียวไม่สวยแต่อุตยาวิอามีเนี่ยขันทัวร์ฮะที่กันสั้นเนี่ยกามิวได้จ้าลูกเชียนฮะกูเนี่ยกูตัวกลางก็ไม่รู้ที่เนี่ยมวยเว้นเนี่ยยัดดีมามีเนี่ยนิสัยอายุเนี่ยมาชินเนี่ยกันนั่งรีดีกูทัวร์เสียนี่เนี่ยจูบีเนี่ยกันนั่งรีดีกูเบียร์อะไรเข้ามาโร่เตะกันนั่งเนี่ยกันนั่งเช่ากันนั่งจูบีมาเลยทัวร์ดูเว้จูบีเนี่ยนี่ได้เรียนนี่เนี่ยสวยเนาะตอนนี้คนนี้ตอนนี้ล่ะตาตัวมีเด่นเนี่ยด้วยพะลูกสาวเนี่ยยาสิ
ဖျားစင်းလို့တော့အပြက်တွေအပဲ့တွေဘာသာရေးဆိုင်ရာယုတ်ထုအပဲ့အပြက်အနာစာလေးတွေရှင်ရှင်းထုတ်ပါဟောအင်္ဂလိပ်ပြဿနာတွေအဆက်ဆက်ရရဆိတ်ချုပ်လာတဲ့ဆိုရင်တော့မိမိအိမ်မှာရှိတဲ့ဖျားကြောင်းဆောင်မှာရှိတဲ့မျက်စွာဖျားမှာတယောက်ကမုန်းတဲ့စီတန့်စင်ပြီးတော့ဟောမိမိတို့အနေနဲ့လက်ပွင့်အောင်စိတ်လေးကိုဘာသာရေးဆောင်ရာတစ်ခုခုလေးကိုလှုပ်ဆောင်ရင်အကောင်းဆုံးနဲ့အထီးရောက်ဆုံ
ဖျားစာလီကာလာလေးတစ်ခုရပြီးတော့အခွတ်30တိတိလောင်းလိုက်ပါဒါဆိုရင်ကံပွင့်လာပါမယ်မန္တပိုင်းလောက်တာပုံမကောင်းမှုအာသာစေတာအတေချပဲဖြစ်တယ် အလုပ်တိချာနေတဲ့သူတွေအလုပ်ရရှိစေနိုင်ပါတယ်မိမိရဲ့အနေနဲ့မိမိရဲ့ဟုတ်လားမိမိရဲ့လက်ရှိမှာတော့အလုပ်ငန်းကိစ္စတွေအလုပ်တိကိစ္စတွေရရှိစေနိုင်ပြီးတော့လုပ်ငန်းပြောင်းရွှေ့လုပ်ကင်တဲ့အခါမှာလည်းတယောက်နဲ့တယောက်တူးနဲ့တူးနော်ဟုတ်လားပြောပြောရွှေရွှေလေးတွေနဲ့ဖြစ်ပြီးတော့ပြောင်းရွှေ့ရတတ်ပါတယ်တို့ရတွင်ပိုပြောင်းလို့တဲ့လူပိုသွားလို့တဲ့လူတွေနဲ့ကိုယ်နဲ့ယင်းနေတ
kaya yang aju bi bale. Aju ma bi ata, aju ma bi ane si de, ajang ni ni ne, ani yang, ana yang, asin ye yang ni ni, mai sui du bale, kangu ane si bale. Aju bi ata si de, kanan garo, di kanan ni kanan, xiao kanan si bale. Aju bi kan gong si de, ajak garo, tang ba susu ya bu kiri tuadamu, si ba susu ya bu kiri tuadamu, aju bi bale. Aju ma bi de, tang garo, anau tang si de, sani tang bu kiri tuadamu, tu ya bu mian amu lu sang amu ni de, aju ma bi bale. Inu ye kisah, pada ye kisah, mida su ye kisah ni ma, kuku lain si du sang ya, bu, mati mana. Nak buat kita nenek kuku awen balik sama kuku bos supiom itu ada nak show kita ada dua senjeng kayu sayi bu lu abah nak mian. Tua dua sah sah ya, yang kata kami dengan mimi dua yang gong ni wek gong ni yang tua wek dua yang tua si bu dua yang lu dia mimi dua gong biasi dia bu mimi dua ni nih sakuk jadang ni tu, no sakuk jadang ni tu punya. Oh tu mahu kuku aku lawai bu jadang ni tu punya. Hola, jika tidur bido yang lain baga yang tua wek dua bido lala balik pun lazim ada jawab sih. Lu yang mu biu sah jadang mah lekuk lawa di bido lu sama. Rasanya si mimi awi luda kau mau lawa lima. Biasa ulang kau ni kama, oh, siapa ulang bau sekarang biasa biasa, lu sangat nampu lidi, kau mana? Tapi so yang kau kau bi azat tapi asimbi lah balik ni. Asal saya ya, no, wujud asimbi kau mau biasa, asal saya ya, asimbi awamin siapa dua, nabi awamin, siang ni nabi ni macam mana mesuji, kongko tanya, niko tanya, lidi show pay bama satu, mian nabi biasa, gua F telegram mana, milo jari, 7902904174 kalau mana, tu mana suraya jumpa ini. Wujud asimbi biasa, asal saya ya, kau kau mau biasa, ya si siapa dua, milo ni ni, no, kau kau biasa, asal saya ya, awamin asimbi dua awlu. Bayar dia lagi, lawa yang lain suri no, mesui suri ni ne, mimi suri ni ne, oh, atau tu, nanti tu tu, no, kau suri tu tu, asal sini lana tu dah tu, lapat tu tu, ni suami aku lu, atau jimi bawa tu ugu le, pe, oh, cuy bo, cuy biro, kuku orang le sabi bo, ngui cik kangkang am sudah online, asal saya ya, awam biro tu tamu ni, ya si biro, asal saya ya, asal biro awam tu dah lazim ada jawab je de, dah biar, dia ingat ada mili alo, mesui suri ni ne, ingat ye lumu ye ne, pada lu jangan alo ada biro, pada ye si tu biro, atau bang kangkang am. Pada hari dia lihat ni, dua pelak, lusang belu awal. Adik yang mengeluh dia, ingat ada mimi mesui dia ni. Di luar mana, adik yang mengeluh ni, nasi lipat hangu. Ami hati macam ni, saya titi we, jodih lagi. Nasi lipat hang, adik yang lipat, saya titi we, aje no. Payah pun, nabi, nyata tu yo, nasi lipat hang, aje aje yo. Ami awin nak buat dalih belu jiba. Mimi ya kah akhiri, pada lu mimi alau. Asim bi kamu ada, tuh hasil mati jawab pide sura jauh siaga jauh ni. Ingat ada mimi alau, siapa? Mesui ingat dia alau, kenal awal dia mana? Kang kamu dia lili pansai, ya si belu. Asos sura, masih be. Jadi nasi jauh, sedau tak jasa nasi jawab si jauh sudah ini. Aku dah kado, boleh punya aku datang mili tuan, jauh si lawan. Boleh punya aku datang mili pansai aku, siapa jawab kau ni? Aku dah kado, selain nasi yang makado, boleh datang mili tuan. Kau yang ini berapa hari kau ni? Boleh punya aku datang mili ni, mesui tu ni. Di lah dia mana? Boleh punya aku datang mili mesui dia. Mimi tu ya, siapa? Pisah ni dia, sana nak kucing ni balik.
ตัวเนี่ยนะทุกข์ก็บ่ตะพุยาหุตาตะมีเนี่ยเนี่ยเดียละอ้วนมาဆိုလို့ရှင်မိတ်ဆွေတို့ဟာအထူးသဖြင့်အရာရာထင်ပေါ်ကြော်စောတက်ပါတယ်အဆိုးပင်ဖြစ်ပါစေအကောင်းပင်ဖြစ်ပါစေလူပြောများရေးပါစားတက်ပါတယ် ဒါကြောင့်အနုပညာလှုပ်ဆောင်လို့တဲ့မိတ်ဆွေတွေအွန်လိုင်းဆိုရှယ်မီဒီယာနဲ့ပတ်သက်လို့အွန်လိုင်းကြော်ရောင်းနေသူတွေပကြီးပပုတ်ပေးတင်ပေးတာချမ်းမရှမ်းအောင်ဖြစ်သွားတယ်။စံကျန်အနုပညာရှင်အစိုးရကသူ့ကုမ္ပဏီနဲ့ပတ်သက်လို့ချိတ်တူဆောင်ရွက်ရန်အကောင်းဆုံးနဲ့အထူးကြောင့်ဆုံးအားသာဆုံးကာလဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓဘုရားဟူတာသမီးတွေအနေနဲ့အနုပညာလုပ်ငန်းတွေထင
ကျမ်းမာရင်းနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာအသက်ရှူကြရတာမျိုးလေးတွေနှလုံးနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးလေးတွေဖြစ်ရတတ်ပါတယ်ဟောဒါကြောင့်မလို့အသက်ရှူကြတာမျိုးလေးတွေနှလုံးနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးလေးတွေအထူးပြုဆိုင်ဆင်ခြင်ပေးလို့ပါတယ်မလို့အဖေမျက်စိမျက်နှာခွဲစိတ်ပြည့်ပြင်ခြေတာမျိုးလေးတွေဟောဒီလာကျင်လို့တယောက်တည်းရေစီကမ်းပြီးလိုက်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲအမားရုံးလေးတွေဖြစ်တတ်တဲ့အတွက်မလို
ตัวอย่างตัวเองบาลุลูกเสมาพี่จะได้ขัดแค่นี้เลยบุรุษผู้ใหญ่ตาตมีเดไปพักกันเลยเสมาพี่ที่ว่าบุกขัดแค่นี้จงนี้อะไรลัชชิมามิมิยาการเนี่ยสั่งยังบัตรเว็บชินี้อะไรส่งอัดดับเนี่ยมาเก้าเนี่ยอัดใครดีมิมิยาลงงานกันมาเอ็งเพื่อมามิดาสูงกันมาแต่ใครขันยาบีลูกไม่ยูบีลูกมิสัยยาเสียรีน้ามาเสียสีกูตาชาวบุรีพอตกได้ปะโอ้สูรุจินาก็การยาบุรุษผู้ใหญ่ตาตมีเดอันยาเนี่ยมามาชินีบุตัวอย่างตัวเองมาเก้าเนี่ยอัดใครอัดดับเ
Todu, dungai dia sih maro, tapi iza yasih dapat. Todu, mimi cedok mianu dapat dunia pialai somsi jadi dapat. Doya dua, eh nampu sesa lata mengalah pula mili di lah dua ma. Ata naik jauh lama senja bila kau sungai tiga sungkala pialai me. Dah jauh, eh nampu sesa buat dua. Lata mengalah ya jua mili di, eh nampu dua mili di. Ata naik jauh di lah dua ma. Senja bila luar deh, siaga thalau maja luar dekamya. Todu be, lengan jarum ni betul ye. Mat dalu piang cuy jarum mili di be. Piang lepa, lengan piang cuy jarum mili di. Mati jauh ni asal lugu, mpiang mana? สิ่งนี้อาจจะบาดโทษดูยาดูลงงานในปัตตานีโทษด้านไหนจะชีดูสองอย่างด้วยอันนี้เลยแต่จะยาดูด้านไหนก็ลามียาดูมาด้านไหนกูบอกสรุปแล้วก็ยาดูในปัตตานียาดูด้านไหนรูปแบบกูอันนี้มาบาลารามยูรีดีจงอาจจะเด็ดแต่เป็นลาดามยูรีดีตาดามยูรีดีจังสิ่งนั้นเลยต่อการยาวยาจะบาดโอ้ยเชียมีกิสามยูรีดีมาสาวเลสารีด้านนั้นพี่ยาจะบาดโอ้ยเชียมีเวลาอย่างนั้นอย่างนั้นช่วยอาจุมาบีบ่าวอามาคันกิสามวิจิกิสาอายาอยากอยู่ใส่สิ่งจำเป็นลูกอาบาดโทษดูแบ
ตะเหยาะเนี่ยตะเหยาะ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 ต
ตั้วบ่ได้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 ตั้ว
ตัวเนี่ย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 เนี
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီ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 နေ့ကျွန်တော်တ
อตงมาปิ๊วเลยโอ้อสุโอ้อปอกดิชิเนาะส่งเปียไปบ่รู้อัปปาเลยถ้าซื่อยังเป่งนี่แหละลัดดิป่วยแล้งลามาตีจาไปผิดโทดูเบ้มิมิโรไอ้อตวยมาพยาเจ้าส่งมาเส้นดูรอเป้อเป้อนาอาสาลีดิฮ้อจุเป้นี่แหละอายาลีดิชิมะกูก่อยเข้ามาบ่ส่งไปบ่รู้อัปปาเลยโทดูเมสวาพยามาดีกาละเป้มาเนสิบันมะเตมาเนเนสิบันเตยละเป้ตะเดอ่องนั้นมิ้วตะเดซุเลยเจ้าเสียกาเปียเมสุรอะหล่าอูรีทูบาเนสิบันกูพยามาเตนามิ้วรีดิกูตีตะละรอลงวาเส้น
ကြီးတွားကိစ္စတွေပေါ်လာတက်ပြီးခကြီးထွားရတတ်ပါတယ်ခကြီးတွားကိစ္စတွေတွားလာလှုပ်ဆောင်လှုပ်ရှားတဲ့အခါအစိုးရရဲ့မရှိခြေတို့ဆောင်ရွက်ရအကောင်းဆုံးကာလဖြစ်တယ်ငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ရင်မကောင်းတဲ့ပြင်ပအတိုက်ခိုက်လော်ဂီပညာရည်တွေမှာမဟုတ်ရင်ညံ့စရာပါအကြောင်းမှာမရှိပါဘူးထို့တူပဲအလားပါရေးရာတွေအလားကုန်ပစ္စည်းတွေဘာသာရေးဆိုင်ရာတွေအပြောအဆိုနဲ့ပတ်သက်တာတွေငွေကြီးဆိုင်
ตัวเนี่ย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 เนี
ปัจจัยบ่เบิดเบิดซ้ําจาติยุคสองอสุอกะอนุปัญญาเนี่ยปะตันยิชิโตลุ่งส่งอย่างอกางซงเนี่ยอธิอยากส่งกาลาဖြစ်ပါတယ်ปัญญาเยเนี่ยปะตันยิชิโตส่งย่ออย่างอกางซงกาลาปะตันဖြစ်ပါတယ်บ่ทุกอย่างตะตะมีเนี่ยถ้าเป็นงวยจีเนี่ยปะตันยิเยยงวนเปียวสัวลั่นลนท่าได้งวยจีนี่เปลี่ยนยะบาเลยมั้ยงวยนี่ลงเนี่ยยังเนี่ยวนลาตะบาเลยลงงานจอกเมษวยบ้องเนี่ยจอกซ้อมแม่ทีเนี่ยงวยดีดองลงเนี่ยยังเนี่ยวนลาตะตัวก
ဘုရားဥဒ္ဒတမိတဲ့နေနဲ့အကျိုးမပေးတာကတော့အင်္ဂါစနေကတမိတွေကိုအရာရာဒီဂရုစိုက်ပါထိုးနေဒီမှာလောက်တာဟာအခက်အခဲလေးတွေပေါ်လာတတ်ပါတယ်အနီရောင်အနက်ရောင်အစိမ်းရောင်ကိုဆင်ကျင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အကျိုးမပေးတာကတော့ဆယ်ရက်နေ20ရက်နေ30ရက်နေဟောတစ်ဆယ်ကဏ္ဍ20ကဏ္ဍဆယ်ပြည့်အပြီးထောင်ပြီးကဏ္ဍတွေကိုဂရုစိုက်ဆင်ကျင်ပေးရလိုအပ်ပါတယ်ဒါအပြင်ဘုရားဥဒ္
ตาเนี่ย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 เนี่
ไม่เอาซูซูอะยาผิดไปเลย อายามิมิโรยะยางกงนี่เวกงนี่อายางตัวอวยถั่วไปอายางบ้านล่ะอวยบ้านล่ะไปลับป่วนสิโกตัวกูเนี่ยยางกงเวกงนี่ทิ้งไว้กูตัวไม่สวยโดนนี่นะตะบี้คักกูตะบี้คักกูงาคักดีๆกูนี่เนี่ยด้วยฉิบิ๊ดทิ้งด้วยย้ายขายางล่ะยางกองบิ๊ดยางตัวอวยถั่วไปอายางถั่วล่ะสิมาอติจาไว้ผิดโทษดูอัสสะยะยะอองนี่สีกูตัวอเดชันปิ้วลงดูเนี่ยไม่สวยนะอเดชันปิ้วลงโลบาอเดชันปิ้วเนี่ยเสียเยอะอะทอบกันกันยะอาตามูยะสิเสียอะตั่วสูชินเนาะอเดชันยะสิ
swan, mana ini sudah tanya layak video, oh, pi swan bima, ada jawab pi balik kamera. Siapa cerita bila mana? Okay, bah, jisut mana? Tuh tuh, dah dah lama sendiri awam ni siapa? Jadi ani ni, apa dia? Siapa yang nama bini macam ni? Kongkong tu ni, ni kongkong ni, lete xiao pai ba wa app, thali guna mami lu jadi sudah jangan siapa lau, jenya awam ni ni, jenya ini, dah dah lama sendiri awam ni siapa? Dua, bodoh punya aku dah temui, lewa me, jadi ani ni suino siapa ye? Jadu, tu mula tiga ni, di kala dah bodoh punya aku dah temui, jadu mula tu naik bau, no. Dalam dalam asyik ni awam ni dua tasya dua, lewa me jadi ani ni suino, mimi ema, wahwin watwal lepas satu, joya enduingu, ayat jang sambil awal lima dan lima kong ni tak kong ni, mana kena naikkan ni, seni adui macam satu yang, no, seni adui macam joya enduingu lepas satu video, sudah naik pak, kalau siang lu, no, joya enduingu sudah siap video, dan hari siang ni video mah, wujud lah, no, ubah mah wujud siang di kongjusin, abang kongjusin gua, hala, lepas ni sebab, joya enduingu pilih bila, ini adui pilih ni lah di pilih bila, di lobi bawa, no, abang makan, dah lili lupa, dah video apa? Mimiro ni, kalinya ni dia tu, cuci, lagang wibi cuci ni, kudo juga, asal yang awam ni maling ni. Dah biar, jadi dia lengan ni tu, lusa awam ni, akama, besi panau, bau juga, dua baga, sasa ya, awam ni ni tu dah sini, jasi mesuai, jang jauh ni, bodoh juga, dah tak mili, kena lawai tu mas, sasa ya, awam ni muka bau tak lusa mas, sijau, sudah ni ni. Aku dah kah, sana nasi yang makanor, cara awam ni dah mili ada, hari ni berapa barang, kaya. Bawa bawa lagi, cara awam ni dah mili, kena lawai tu mas, mesuai tu ni, mimiro ye, sejauh mana, cara awam ni dah mili, mimiro ye, sejauh mana. Ayah ya aku, mimpi lu ya sejema. Ayah ya aku, ini jangan cene sedih poni deh.
ဟုတ်ဒါလေးကိုတော့အေးချမ်းကျန်လိုက်တာဟွာလေးကိုတော့ပြေးလဲကျန်လိုက်တာငွေမချမ်းသာခြင်းရင်းနေစိတ်ချမ်းသာခြင်းနာမျိုးလေးတွေအပြားရဲ့ဆိုင်ကိုတော့လက်လက်ချအရှုံးပေးပြီးတော့ကောင်းခြင်းအပြားပြားအေးချမ်းမှုအစစ်တွေပူပင်တော့ကမှုတွေမရှိဘဲနဲ့အေးချမ်းနဲ့အရာလေးတွေကိုလိုလားတောင်းတနေတော့စိတ်နေတယ်ဖြစ်ပေါ်နေတော့ကာလဖြစ်ပါတယ်ကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာလီထိုးလီအောင်နာမျိ
yang lulu dan lungan ini nih, situ sama apa? Lihat mana mui matapan nih, mui thayan lulu tua tua datuk kala, mui mami datuk kala, apa untuknya cawang mimi nih, mimi kisah apa untuknya biawa kisah apa apa iya mah mui kongsi jangan ya datuk cawang, kau lihat yang mui wen lain gu, mui ha, di baka wen gu baka tua. ไอ้ป้องเนี่ยพากอกตะลุผิดอ่ะตะเดอะตัวงุยจี้มันเยตัวละอไปชาเลยผิดเลยだจองงุยจี้เนี่ยปะตันยินตะคุกคุกกูเย็นนี่ลงส่งมาต้งไซมันนี่บาเนี่ยละแท้มางุยสิอ่ะลุลุกูต้งเสียโปลาตะตัวอัปปะตาละผิดบาเลยครับเนี่ยโทดูเวดิคนละลายด้วยมาสุยอะป้องเนี่ยเกษามิวลีนี่จองอละบายีอ่ะเกษามิวลีนี่จองอกงจาลีนี่ม้ายอ่ะตะบาเลยโทดูสุยมิวตาจีนนี่เนี่ยปะตะลุอโจไม่ไปสิงยะอ่ะตะบาเลยสุยมิวตาจีนขึ้นน่ะไอ้มลายะลุสุยมิวตาจี
ลุเล่นคันยัดแทบบาร์เลย Tolu, ayam uye kisah ni mah, ayam uye Thailand ni uli ni, ayam uye Ane ram uli ni, biawat tapi lo, macam ni macam lajin, macam lajin je, sejauh lu kujip sih biaw, sih ada apa ni? Alau siapa ni yang mesti uli, alau de, ya si zinai mah de, lengan yaru, tunai mah de, lengan yaru ni apa dah ye, dosa, luka ye, agong zong ye, ati jauzong, kalap ada apa ni? Saat ni lu luar lu dekuk sih tu sahun apa? Batu ye, mima macam ni, kuku orang uci uzang lupa, jadi abis datang ni ni ni, sih tu sahun ye, agong zong ye, ati jauzong, kalap apa ni be? Tolu be. Enam biji sesat latar, mengalami pelu le, mesui ni ni. Enam biji sesat latar, mengalami pelu kau mari. Tapi ini cara ni ni, nak lawa pelu mari juga sudah lupa. Sesat latar, mengalami pelu, cedu sahaja. Agong song ni, ati jauh song. Tapi udah ini tahun lupa kau mari. Mengalami pelu jauh mari, tu jauh. Mengalami juga siapa lah, jauh jauh mari. Tuh tu eh, mungkin ni betul lah dekah. Mui masih bahan eh, mui sih song jauh mari. Kau mui ni kau biar nasi uli di bola jauh mari. Anak mui, malah jauh anak mui ha. Tapa dah tu kalah sih dekah. Mui ni betul ye, tu tu tay tay ni, niu lah. Agong song kalah betul ni. Mui masih ulu dah, tu tu lomkan ulu masih ni dekah. Mui ni apa dah ye? Ayah ayah aku kerjusai senjat video. Kau masih dia mui tu tu tay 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 ramu tu kuku kuku jenih lusang ramu apa pun ada kau mui siapa ni? Kau itu apa sih mui ni mah? Nenek ni kerjusai apa? Mui kau jejak ni habi luya macam macam apa ni? Allah kau biasi ni apa dah lu nenek ni ayam way thay apa ni? Tuh tu ayam way mui itu aku lomang ni jilan jauh itu jilan apa dah lu tua lah lusang mui mah duka senjat video. Ata lizen ni siang ni jadi datang mui ni ni. Jisu mama siapa ni? Jadi ni kau biang kat atau jemaah ini kau kumuh kau usai bebo luar bade, no? Eh, jemaah itu suka atau kalah bayar siapa bade? Lu ya, nengah jauh kau dua bila longan ini apa tanya? Kau kau lagi uzi uzang nak jatuh udah yau ya kau ni kau usang bila tua ye asim bebo tu tak sih dah hati jauh macam ni. Tuh dua pas kau longan bila longan ni apa tanya lucu usang ya pak? Oh eh siapa ni? Yang nak wayang nak suka agong song kalah siapa bade? Tuh aduh datang ni ya sih apa bade? Nada fuga, macam itu ni nih. Sabi si longan ni kau bayar longan ni satu sah longan ni kau bayar. Kau ya, alam ngan kainan ni betul. Kau bayar lalu ni, alam dia macam aku. Cetu sahaja, alam sahaja kau mari. Yaru alam ngan kainan ni betul. Piang suai, alam kainu ni macam ni. Yaru piang suai, alam kainu kau bilo. Alam siapa ni dia tu? Alam dia ya si si lah, ada jawab je deh. Tuh ya, alam ngan yaru ni betul. Si si alam kainu betul. Amiu tami, mimita yaru ni ngan cido. Amiu tami itu udah jawab. Piapa mu kaleng kecik jamu ni, cunga ada deh. Doa, tali ribu kayu size ni ribu dua bar. Lu yang meluai mana? Lu yang tada bar. Tuhdu, mimi ayam, nyai nyai ni ciri, ciri loh cie, nyai nyai ni soye, mimi ayam mami dah sudah udah jauh mai susah ni ramu di ciri aha, nyai nyai ni lama kan gulu apa ni? Tila ada mah, nasi leya ni nawai soye, suwe mome masih doh ni, suwe wenye lapai dapa ni, akam ada yang lupa dapa ni, tuh ada yang tuh, si jelah ya, kena lawai si masuk nawai tu kau mah, lungeri si ima ro, lihat bansi pi ada apa ni, mimi ada dong sayi tuh wenye ramu di, pun biawa makan ramu di, cuma dapa ni, biaw doh tu cahle tuh nai mah, mimi jari ni. Doa mah, nasi mah. Inau ini betul lah ya kamaro. Dalam ini kisah dia, jalur kisah dia, lengan wujud kisah dia. Inau ini betul loh sih. Nenele, asyik jenis kali ini ayah dah dagang loh. Susu bawa masih bawa. Naku kau wujud ni tu, inau tadi ni pihon le songsi ayah dah bare. Dalam ini ayah sih dah bare. Acuhbi, acuhbi ada kau musir le, ramu le, sih bare. Do dua. Dalam ini ayah ini mesti suai madamu. Kau ini sama suai madamu. Payah sih ini betul ni betul suai madamu ini. Oh, nawe nasa ni betul loh. Cui wujud jom ni, beram ni betul loh suai madamu sih. Tiga sanu kau mah. Ajubi itu kanan ada jari ha, tekanan, tongkanan, ngakanan, kukanan siapa ni? Ajubi itu kanan ha, tekanan, tongkanan, ngakanan, kukanan siapa ni? Ajubi itu ayam ha, asin ayam, apan ayam, api ayam, ajubi apa ni? Ajubi ada siapa garo? Ni dari ni ni, jasa beri, tadi minyak dua lupa niu, seni tadi minyak dua pel lupa maga, bumbu ada kau mubiro, kau mubiro, yasi si biro, dan yang ni tadi minyak dua pel lupa mule, yasi si apa ni?
ตัวอย่างด้วยตองบัสซูซูยะกูขยี้ถั่วดามิวลีดิเมียนนามุลุดามิวลีดิหางวยจี้อกงจาเมียยาดามิวลีดิอะเส้นมาพี่ขัดแค่ตัดไปเพียงนั้นเองปีด้วยขยี้ตัวลีดิมามาลุอะแค่ขยี้มาตัวบานเนี่ยลุยงมาลุไปบานเนี่ยงวยจี้เนี่ยปะตัยกูหากูลุดายายาเข้าเนี่ยตุตะบากูซีตนามาบุเนี่ยอาหน่าเยคาบาดาตอกาลาဖြစ်တယ်အပေါင်းသင်းကိစ္စအပေါင်းသင်းအတ္တတွေရရှိတတ်ပါတယ်တို့ရတွင်မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ဒီရလာအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိ
ตาเนี่ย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 เนี่
ที่เป้าตัวลงวิวินาฮาเลยการกองสิบีอัตโนมัติเนี่ยเวนัตเดลุเสียกับเบลเชนนั่นก็คุ้มเนี่ยโอเอชามีซาวิเจเนตุเรมีบาโกพอมิมิโดเนเนอัลลูอัดดันจ้องเต็งปนันเนปัตตาลุพิเศษเนาะพอบาดายิสัญญาลันตาลันเนปัตตาลุอัลลูอัดดันเนปัตตาลุซัสซาบีลูดูเรมิสุยโกยตีลากงตมารีโกมุติซาบีลูสูไลบาณกองเนมยันดีโอคูกองเนียกุนีเดโกยาชิตาเทอปัตตาไปชาบิพิบาร์เลยอามิอันเนปัตตาลุอควเอซีเนปัตตาลุลูจิสัยาตมันเนปัตตาลุอควเอเยริปอบาบลาบาลิเมียโอส
be ata si de, acu be ata si de, hala. So nak lupa jadi ni nak dilar dua masuk ini. Satu yang ni, sengah yang ni, sekon yang ni ha, mesui lupa. Kaya ata mungkin acu be mungkin ya si zibare. Tuh dua, bodoh fuyah kita tak mili ya, mesui lupa. Nengeli sek nengeli ni aw, jombu ya tak bare. Tak jangan lupa bodoh fuyah tau jah, bodoh fuyah tau jah ni ha, mesui lupa ni ne. Fuyah di mana lu sahun ni kakak yusai senja bego lupa bare. Kupai lupa ni. Ayah aku sih dulu sanggup lah, lom kena jangan ni cuci aje, asin bima, asin mabih aku sudah masih anggur, ada kamu alim, jasa berita tapi dia tuh apa barang, tu ya mak, tak aku kiri saya mak, tak apa alim sudah, si mau nak beli dia, bukan mau ni, atau beli apa mak, lolo ni dia mabih aku luar barang, nara aku ni nega, mesti lom ni dia lah aduh mak suruh sih dok, ayah cik dia lom ni, lom sanggup dia apa mak, kuka, lom lom, mengalah sah, lom tuah dia jadi mak, lom sah mak, tapi mengalah aku yang tuah barang, kau yang lom ni bima tuah yang kisah masih, tuah lom tuah yang kau tuah kah. Minggal aku tuan aku dua kali minggal masih dia kahli dia cungai ada. Suruh mereka aje cerita lengan ini cerita kah, wow, soalnya aku kan ye ada mungkin ya sih sebab mimi ni nak kan dia ya tahu kan ini ya sih sebab dua suruh cerita. Mimi tu emas dia sang jangan itu terdung aku awe ate sang cung luar itu terbu. Mimi dia tak naja tu atang itu masih sih tu we mian pegang lagi. Kudu tahu kan ini ya sih sebab dia jawab cerita. Todo eh, oh, kalau dia ya tahu bani, ya si si ada loya mubi musang juga dia kama, lakau kena sedi di tibi lor, musang yang kampung mubi ya si si bah, ati jawab sih. Mimi loya yang gong ni, we gong ni, yang tua we tua, yang pasi gua tua, ti tua yang suwe, lokai gua tua, yang we tua, yang we pasi gua tua. Tapi ini sah sah kuli gua, lay lay bah, lay bi dia kata, dia gua wayang ini si lay bah, si bi dia kata, ini sah sah kuli naubian ya bi lor, ti tua yang lay bah. Rasu ini yang tua we tua bi lor, lala bari pun lah si bah, ati jawab sih. Ati yang jual ni, mesui mian. Siang ini nama bini macam ni, kongku tonya, ni kongku tonya, liti show, pay bama satu, bini yang naik malay, WF telegram malay jawab macam ni, 7902904 macam ni, ada yang pilih dia jasa berita media, ada yang pilih dia terpasu, mahatamnya tu, kau ya dia ada yang mulai bawa, congjai dia kama, apa awak mungkin kau, lepas kesi selili sabi, sudah mulai bawa, aku ni tahu bani, ya si, si mati jawab macam ni, tu dua, mesu dia telah dalam jasa berita media, senjeng biar macam, ajar orang lor, atau awal awal macam ni. Kalau dalam SMP ini mungkin kan kau sih yang dua, lewat me jadi ani nasi no, sedih bukan jadi kesatema. Tapi insa Allah kita mau sayur ajar ni dekuk kami do, ajar tomio tak boleh, ajar ni dekuk, bayar ajar ni dekuk, mesti apa yang mah, lupa, lupa ya kan? Mimi kau lah le satu mah, satu biro kan? Tapi insa ni kui dekuk le, nene di cuci bah, di lumiu bah no, bayar aku le lupa kau lah le satu, tapi insa ni dekuk le sembilan biro, ho, kui tapi insa ni dekuk cuci dia kan mah, sudah biro kan kau sih mungkin SMP sih dekuk sudah mah, sah saya SMP awam itu dah lama lima, di sini aku bisa kan, jadi aku bawa mungkin kan kau sih sah saya SMP biro, sah saya yang mungkin kan kau sih SMP awam yang lazinya dua, cuci bukan biar tercari mah. Ngarang jeli itu buat soalan, ngarang jeli buat soalan yang ini soalan, soalan dia kah mah? Tahu itu kuaga bima tak? Jaya alat ada mah, semi tuan mah, bayang tuan tuan yang awal. Tapi lo ayam ni soalan mah, ayam ni lupa bima. Mujer kah keri, bima ada mesti, wujud bima semi lama sura jang siaga dia ini. Jasa berita tu milih alu, kena lawan itu mah. Aku mungkin bawa terapu sahaja, bahasa jang siaga sudah ini. Aku dah karo, mana ini mabian, yau si lara karo. Aku tahu jari dua si balik, tahu jari tu milih bahasa aku siapa jawab, kami aje sudah mari. Mau lagi. Caca lili bahan siapa siapa bawa sendiri lah fighting lah yaudah me.
ကျွန်တော်ဗီကားမောင်းပါတယ်အခုရေးဆရာပြောမယ်ဟိုဆရာရွှေဖြူလေးပေါ်မှာဗမာလူเนาะမြန်မာလူနံပါတ်5လေးယူကြီးလားเนาะဆရာနံပါတ်5เนาะမြန်မာလူ5ဖိုက်မဟုတ်ဘူးเนาะဖိုက်ဆိုဖိုက်တယ်တော့မှာ5လေးယူကြီးပြီးတော့ကားရဲ့ထိတ်လေးမှာကတ်ထားဟိုတကားပေါက်လက်ကင်ကြီးမှာဖြစ်စေနောက်ကဝင်ပေါက်လေးမှာဖြစ်စေကတ်ထားလိုက်ဒါဆိုရင်လူချလာမှာလေနော်အခုတကားဆက်လက်နားဆင်ရမှာကတော့တောက်ကြတာမိများတို့
ဆိုင်နှစ်ခွာဖြစ်နေရမျိုးလင်းနှစ်ပတ်ငင်းနေရမျိုးလေးတွေမိမိတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာတခုကိုဆုံးဖြတ်ရင်တခုကိုတော့ဟိုအဆိုးလေးတွေဖြစ်သွားမှာမျိုးဒါလည်းလုပ်ချင်တဲ့ဟိုကမတိကြမှာဖြစ်တာမျိုးလေးတွေစိတ်ထဲမှာစိတ်ဆန္ဒနှစ်ခွာဖြစ်နေတော့ကာလအပူတော့ကနှစ်ခုဒွန်တွဲစရာဆုံးဖြတ်စရာရင်မောစရာလေးအနေနဲ့တခုကြုံတွေ့နေရတာပါလေခကြီးလည်းထွက်ချင်တဲ့အိမ်လက်စိတ်မရှာတာမ
ตั๊ดสิงาหลุบไปบ่หลุบออกไปตั๊ดสิงาหลุบไปบ่งาหลุบได้อาการมาเลยเสียกันสิยาลิไปบ่เนาะเสียกะลุงแก่ได้เสียตะเน็ดหลอกไปผิดกาซะสรแล้วลุงแก่ได้ตรงเน็ดจ่อหลอกกะบ่เสียซะผิดแล้วเสียฮอกันได้ไม่สิได้บ่อู้เอี้ยเอกันได้มาฮอดอกเสียรุงอ่ะลุงမျိုးบ้างส่งเลยดิแชมป์ปีสรบ่อู้ตะนูตันยะตาบามากะยิงกะยะจ๋าลุงမျိုးส่งเนาะเสียรุบ่มาอะดอตะคาบีดิงฮอนี่เนี่ยนี่กินเซนายลิซา 5 มันน่ะเซนายลิซา 5 เนี่ยหลอกอยู่ปะอู้หลุดอยู่ยาวๆเสียแต่ตะตรงนี้งานนี่จริงมาบ่บ้องอย่าอากาซาบ้องนี่บ่ลงกันเนี่ยบ้องอย่าโดดนี่เนี่ยหลอเอกะเลยอันนี้เส้นจ้าเลยเนี่ยตู้บีดิตะคามาไม่มีผู้หันเนาะไม่สิผู้อย่างโหลาพี่ยောက်ล่ะเนาะเจ้ามาสิล่ะโหเสียก็ตะหยอกก็เสียไงก้องเนี่ยดีตะหยอกก็เสียไงหน้าตั้วจี้ดูเปียวรอยောက်ล่ะเสียสิโหบีดิตะคามาไม่มีผู้ปะอู้หลุดสรอ๋อเสียกันตะดาริเส้นตะดาริเส้นญาณนาลีดิ
ငါခုနကလူလောက်ခိုင်းလိုက်စန်းနဲ့ရက်ဆက်တုံးရက်လောက်နေရောဆရာရှိပြန်ရောက်တာတူအမိုးဆိုတာပါတယ်ဗမာဆရာအာကြီးစွမ်းလာပဲလို့ပြောတာသူကဆရာကြောင့်ပြောတာပေါ့အဲဆရာလည်းဝမ်းတာတာပေါ့ဟာမင်းပြီးတတ်တာလားဗာညာဆိုတော့တတ်တာတာပေါ့ဆရာငါပြီးဟိုတပတ်လုံးကိုပြန်ထလာတယ်ဗမာဆရာအာကြီးစွမ်းနေဆိုပြောတယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာရှစ်ဆရာကောင်းတယ်တလေးလို့ပြောပြတယ်အဲ့ဒါဆရာလည်းမန်ပါပါပေ
เสียอันเนี่ยงาคนน่ะก็หลุดสุดแล้วดิจนเอาเหยียดดิงาตัวเมียล่ะดิตะนีลุถ่ายเมียล่ะงาลีกองเมียล่ะลีกองเมียลุลาได้สุดบ่เอลุอลวยเลยดิสิเนาะเสียเราปะตองเมียล่ะดิสุรุดากะสุรุดากะเสียกะงาหลุดไข่นากะงาหลุดไข่นากะงาละเสียกะวะหลุดไข่นาเนาะโหงาหลุดไข่นาเสียกะงากูเว่บี้หลุดไข่นาตัวเมียบี้หลุดดิลีกองเมียล่ะลีกองสุดโตดิเนาะจะต้องกองเมียล่ะงาปะตองเมียล่ะดิบ่เนาะสุดาดิโลอลวยเลยดิจมุดิดาถ้าจังงากูเสียกะเว่บี้อสุญญะนี่
ya mui ni mah ngah lebih bahasa yang kau mui tiada lapar lagi. Okay, sabio aye. Tahu jadi tak mili ni ne? Jangan ini pada lain dia kena lapar ini masuk ye. Nalung ni pada damu lili, asyik amian ni pada damu lili, tui tui tada damu lili, jangan ada. Jangan ini dia pada rumah sudah ada balik. Di lah rumah tahu jadi dua hawa ye, napa yang kau hawa lagi? Tahu jadi yang lah ye asa, naya naya ni biro, si yang ni ati nyamare. Todung nasa cang nasa kon nasa si yang ni ati nyamare. Tahu jadi tak mili ni ne? Dia kalah dua ni masuk ye no. Mimiro ni ne? Oh, dia kalah apa siapa dah lili masuk ye no? Nenele, oh. Lah ya sa, naya ni ane siyan ni nasa cang nasa kon nasa siyan ni ni lima. Ye jila lungan ibu sanggade kama. Tadi jasin je, kayu sah, piyan luar bade. Mui jina pada ye, eh bau ne, pa kau piada bade. Wen wen ne tuan wiha, wen li ne tuan li gaya tu pi lab tapi lo, ho wen wiha tuan wiha, daya dia susah bi. Anak panas tu, wen li tuan li cuci nanti apa bau ne, donya. Mui jina pi ni leduan, mui mami ada do, mui jina pada ye, ayah saya mau lumba piada do, lamu pi bade. Tu yang ni, tu yang ni, mesui lo ni ne, aku ni tau bani yasih, lawa lemeh. Abang ni ente mesui dia, aku ni dia yasih tak bale. Lalu orang ni muzik ni, kau biarlah tau kama yasih si nanya pada mula cepat bale. Alu kain apa tanya, lengan biang sui, alu kain nama muka. Lagi alu mah, pumu kau mau video asin biar ente alu sama naga pumu kau malam ni kamera. Pini hari ni apa tanya, ayah yasih tu sama alu sama tinggi ba. Niang siapa jauh masih bahu. Pijuan kiri dua ni apa tanya, kau memeh. Piba kiri dua, nengan jah kiri dua, pas boleh jalan ni apa tanya leka. Kau kau ni usi sama nama muka. Mesui dia udah yau ye. Mimi abian mati tu ibu dong, mesui dia udah yau ye. Aku ni kau yubi sama yau ye, pumu awi tu dasi nai bale. Tu yang ni. Lengan yang ada pada ini lo, yang itu tu mualin dia mualnya. Lepas ni mah, asin dia orang belok dapat muka orang mana. Alat dia cari tu dia, alat dia yang mana. Tu yang itu yang itu dia yang itu yang pada ini, nenele ah ne bale. Nengan yang kiri dua pas boleh bisa lengan yang pada ini, nenele ah ne sih ya, adi jawab. Si bale kamera. Tadi yang di luar mah kiri dua saya pisah di malu apa je, ane ya, mui jekai sari ne, mui kongji jah mian ada bale. Tadi mui kisah, tadi mui aji dia, si dia enau ikan yang pada dia kisah, lumu ikan pada dia kisah, ane ngeli, senjir ada bale. Bina ini pada lu kau mana, ayah ayah si tu sambil yang kau sone apa dah, kau sone, aji jauh sone kalah apa dah sini. Tuh tu, satu lalu dia lalu dia, si tu sambil apa, satu lalu dari satu lalu dari apa.
ตาอย่างเวกงซีปิซีเนี่ยปัตตะดาမျိုးတွေနေရေးထွက်ကုန်ပစ္စည်းတွေကိုပိုင်လုပ်ငန်းတွေအစားအသောက်ဆန်းစီစေးစားစားတော့ကိုပိုင်လုပ်ငန်းတွေပါကြီးဘာဖြစ်ဘေးတင်ဘေးတာစမ်းကြအနုပညာအစုအကအရေးကြီးတယ်နေပတ်တိုင်အချိုးပေးပါတယ်တို့ရတွင်အပြောဆိုနေပတ်တိုင်ရောကိုကရိုးရိုးလေးပြောပေးမယ်ဒီဟာဆရာကြီးလုပ်တဲ့ပါညာဆိုပြီးတော့အထီးအခိုင်အရှာနာလေးတွေနဲ့ဟိုနည်းနည်းအပြက်ပြက်နဲ့နှာခေါင်း
dua. Amian ni patut dalam ni. Oh, Asia ni, yang nak wira, yang nak cuita, uzi uzang lupa mula cikgu lupa sah. Kena kau sumpit. Sebab sini mungkin ada barai dua orang kuda itu mahu ni ni kamera. Kuda itu mahu ni ni kamera. Pipi mama, mahu nak wira kau sumpit. Tiada sumpit barai. Ho, dua orang. Lengan kisah, lupa kisah. Ayah aku cikgu sumpit barai. Nampak ini betul nari muda su, ini muda nak curi ribut. Tiga lama, cikgu sumpit ini tiada kau mula ni. Mesti bawang ni ni, supaya bila time ni nol lupa mula ni curi barai. Oh, Asia ni, yang nak wira amakan kisah ini patut curi barai. Muzik kisah ini, lalu nari kisah ini mampir ada barai. Jatuh lalu apa mending muih hamam ye. Eh, tiang weha, oh weha, tulai wenai, tulai wenai, wen wei tuang wei jadu, pilih dia dokar lah, bangsa mewah pilih. Todo, di kalah ador dema, oh, mesuai dulu ni, di kalah ador dema. Amihan ni patah dari mimi ya, dua ekori, ati amian ni bolongan ni patah ni, charge biar low sound lu kau dokar lah pilih. Aku yang langkau ni bolat apa hari, aku bayar low sound lu, low tadi bolat apa hari. Todo be, ni aku mau nama hari ya, aku ni dia miasua, ya sih tapi yo, oh, bawa ni masih dia swimiu dah jangan lili, ya tabau lili, betul nak lili pilih ada dia, dua swimiu ni ada nan dan, semua sayu gak, katalah gak, kau sumpah pilih. Tuh ya tuh. Ata, lisa ni ada. Mereka mili, mereka macam ini pada doa mili di pun. Nego kata taman tak pun mobil saya senjeng biar lu atau kalah pada cipta. Ho, pun sama mereka mili ni pun mobil saya senjeng lu atau kalah pada cipta. Lepas biasi de, engkong kong biasi de, engkong beri bokap biasi de. Senjau beramnya cong yang jalan asasi de biasi de. Uang lata bade. Tu ya tuan. Siapa biar? Naya ni ani, si ani, nasi caw, nasi kon, nasi si ani di maro. Kasih biasi u, ada wira mili. Tu ador biar maro kau saya senjeng biar lu apa bade. Kau itu ada kapi bah, kau itu ada di maro. Kau kau neng tengok di cong ada dek kau saya senjeng biar. Lumai dia si maro. Sedut demi jiza puja pada ati yasih dapat. Demi jiza ini ni ada. Unai dia unai dia. Kita nak sih dengan dia apa yang video dia unai dia unai dia sesuatu sekali yang pih pihancilai ni. Kita nak sih dengan dia pih tapi yang weh pun nasi ini dengan dia cuma dapat. Enau ini maro senjir siapa mah masih dapat. Dua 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 dua. Enau ini maro. Oh, tapi dia ni biar kaya ramu ni dia pih dapat. Tapi kisah dia cuma kisah dia cuma enau panai pernah ni dia pih dapat ni. Sesuatu bawa orang mah masih dapat. Kami ada. No, tuju be. Naya ni sulit sangat dibeli. Lami ni no. Ania, naya ni. Tuh dua mesu ini, dia lah dua masuk sini, no, no. Atu tu pun, suai di bawah, wenda bawah, mui tamu sih dia jali di wenda bawah. Tuh dua, no. Oh, biarkan kiri dua lah jadi bawah. Pada ini dia pun mulu yang tahu bangkau ni aku ni kau ni yasih di bawah. Amui yasih di bawah, suai mui wenda bawah, wenda lekau mana. Pada saya buku kau ni aku ni yasih di bawah. Mimi loya, yang jemu bangpi abik, biar dia sanjang yang jemu bangpi abik jule kaya di bawah. Tuh dua. Oh, amu lengan mah jaru lengan ni betul. Jaru tu lengan tu jaru ciri tu dia. Pinen tak kau mesti cuma dapat. Lengan dia nak cuci, dia nak cuci alir. Nenek malu ayam malu siri bau. Mimi malu lat atau ni alir. Dia cuci lengan dapat. Tadi mungkin cari senjir dapat. Tadi mungkin betul sektor kapi dapat. Tuh dua. Inau ini betul. Inau jauh ni kongsi jumpa sih. So ni sih kita kena kui kui ada. Tuh ya. Lute itu suami muda jenis betul. Ini wika suami muda jenis sombat ada. Ame kalau ada ni caya dapat. Di caya dapat. Ame kalau ada ni jabi. Pound ada ni alir. Uang dapat. Ini wika. Suami utara jenis ini, amik lah terjadi ini. Makau ni terjadi ini, caya ada balik. No, aku mampu hukum suami jadi orang tua, masih dua. Tuh ya dua. Tuh dua. Di kalah dua, kiri dua kisah, lu kisah, bawah kisah, kiri kiri kisah. Malu lah apa? Macam apa dua balik? Muiji apa macam kita balik? Muiji kisah ni kiri dua ramu ni malu senjeng dia balik. Muiji ya, kiri sisi, muiji sisi mabik, kiri sisi sombong balik. No, dah jangan kiri senjeng dia balik. Tuh dua. Di lah dua, nak fusi agak, terlalu jauh jauh, luar garo. Oh, mimi ayam dua macam ni. No, mimi ayam dua macam ni. No, hola. Piasa dia hau ni senyur hau apa apa dia nak hau cido senyap piasa kamu. Tapi hau masuk di sini akan sumpah bebo luar balik. Todo mimi lo ni ne lapun lalap pun lansir yang dua mesu ini ane. Mimi lo ema atom biu ze atom biu ni ze pide. Atom biu ni ze atom biu ze pide. No ala oh tari oh kaji ni no cope ni lah mimi lo ni sumpah bebo luar balik. Si si lan ne pada lo sini ati kai chana ni piada balik. Tule ini bi sumpah balik hula mawal. จ้าจิมองสุดสุดว่าเสียสิ่งของเนาะที่นี่ได้สุดใต้สัตว์ที่มีอาจารย์เนาะอย่างก่อนจะได้มีอาจารย์แต่สุดว่าถ้าว่าทูดูนั่นคือเนี่ยดีละด้วยมาโอ้นั่นนี่อาการแค่ลิลิจารย์นั่นนี่ยงกันอาจารย์เลยทูดูสุดว่าว่าไม่ใช่บ่าวดูนั่นนี่เสียยิ่งมาดูนั่นดูที่ยงนี่เดียวชีดูน่าเลยพี่ดูเล่าสั่งนะปู่มุกเอาหมดตัวกะลาปะดามิวใช่ไหมทูดูต้องจ่ายอ่ะเพราะเราแค่แค่แค่นั่นสิปะทางกูมุกพี่ดูจบบ้าบ้าได้ยินชีดูเล่าสั่งมาอาการแค่เด
ni
ตะยะเป็นนี่ชิโลชิยสติครบพี่แล้วส่งไปไปโหลัวไปโทดูเวมิมิโลนี่นะมิมิโลเนี่ยมิโลเนี่ยเนเรชั่นนานๆโหตั้วไปแล้วลัดแพอะงั้นไงลิสุพี่แล้วสุดตองมาตะพี่แล้วคาคาแค่นี่งวยจี้กฤษดาดิอะสินไปอย่างเสียอะเมียนไปแล้วยกกระซุนน่ะเมียนจี้กูป้วยหาเนี่ยเนี่ยกวนตีเนี่ยเหนียวเมียนมาลุพี่แล้วยกกระซุนน่ะเมียนจี้กูต่ายเดสุดตองหลายงวยจี้อะสินไปบาเลยมั้ยดีละด้วยมาอโจไปเนี่ยณีด้านนี่เนี่ยตะงั้นก็นี่เอ็งหาตาตะม
siang enak bilik macamnya, kongko tu nyanyi, kongko tu nyanyi, lihat siapa yang bawa app Telegram mami tu ya, balik. Di phone nama dia lama tu mana? Siang eh, phone nama kah 7902904116, bawa app Telegram file mami ni dah ya mami ni aku ya balik. No, tu tu, mami lo ni ni, lo yang mubi musang jadi kah sasa ya, awak ni simpan siapa dua? Kalit, oh no, senyap lihat aku, bayang siapa dia? Senyap lihat aku, mami ya, ikam aku tu alam, aku mahu nasi agak lo, lah tu yang ni dia, lo lihat tu asam dua alam, lo lebih apa? Lah soalnya ayah lo ngaji siapa awak simpan, awak ni tu dah labi awak simpan. Tahu cari dia dua, jadi alih aku bija mana? Alu eliva. Kota kawasan siapa ni lah dia mewujud mian. Nongel nanti lakukan begini. Tahu jahat atau tidak dia lihat lo, lepas ini sudah siapa nak kerja mian. Siapa dia jadi yang dia lihat dia. Kucing dia asing dia. Orang mewujud mian. Tu solusi yang baru le. Tahu jahat sudah. Jadi apa le sudah siapa? Kami mana suri? Mana mule nasi? Mian nama titi ni o. Mana mule tak? Eh apa macam dia biro? Hei suri, laku cawcian. Ni kan di. Hei suri terkabel oleh dia. Laku cawcian di bawah hei oleh dia. Hei suri laku cawcian ni kan di biro. Lala bahu korai terbang ni ayam pilih bahu. Rasmi laku nama. Aku cing dia asing dia. Mui ramah jadu siapa lulu ngelade lulu. Biar bahu kami. Tadi aku lalu asing dia balik. Ada yang biru dia tahu jahat atau tidak? Mami suri ni. Ada yang biru terpas suri. Ahi jago. Tuda biru. Sasa ya asing dia siapa? Siapa dia siapa kami? Siapa kami? Padi karo. Arahan tadi pakai wah awang sudah. Padi kau siapa? Arahan tadi pakai wah aw. Arahan tadi pakai wah aw. Di padi kau siapa? Rasmi sasa ya asing dia mami. Tas, jadi itu kan dia berdiri sendiri dalam dirinya. Arahan tadi pakai wah awang sudah padi kau. Mimi siapa dia siapa? Nampak siapa? Apa yang itu ada? Siapa nak lihat? Ayam biru siapa? Rasmi sasa ya asing dia mami. Wenyam ada tangan orang cina. Dalam wenyam ada. Jangan kandang ni rosia. Mabih lupa bukan. Wenyam cina orang wenyam bukan orang. Nasi ni dia tahu jadi cukup sahaja. Wenyam sasa ya yang wenyam kandang si biru. Pengen dia lari. Wenyam si yang tua tahu jadi ada mili. Lewat meja dia cukup popi api. Cemar lagi apa? Dah kalau tahu jadi ada mili ni. Lewat meja dia kalau siapa? Ada uli terlalu lupa apa? Siapa ada uli wenyam? Ada uli wenyam. Mimi ada uli mana? Tahu jadi lagi lagi. Ada uli mana? Tahu jadi. Siapa dia kalau mana? Aku tapi lu korang tapi akakak nasi ni terkati di rumah. Aku tapi akakak nasi terkati di rumah. Ti aku yang mah tung cang rumah. Aku tapi kakak nasi tak kaji di, tahu jadi cuta bukan sahaja. Ti apa yang, ada ni kat tungjang luar ni. Tapi tu tanah alam ni tak kubuat ni. Tahu jeli ni tu bila mimi tu tenten yang mah, tahu jadi cukup yang payah siapa, tahu jadi cukup yang dia mah. Tua yang muda bila semili sahaja pun dia lagi. Tahu yang sesaya yang semili awam muda bila yang kamu dia siapa, lama lagi. Tidak ada lagi semili lama lagi. Tahu jadi ada mili di lama mesu tu yang kamu membangun di tui yang kamu tua siapa yang kamu tak siapa tua. Siapa yang mana muda yang lakukan cakap di hello lah boleh. Lama lagi pun semili awam lama lagi. Mak awam mak sumbi sumbi bukan siapa siapa ni. Tahu jadi ada mili baru. Kena lama ini mah. Asal saya, awak mimu bapa, taruh bulan jawab si cakap siaga sudah ini. Aduh, siapa nama lagi? No, jemaah jadi taruh baki dek. Jemaah ibu saya jawab siaga taruh. Hoi. Aku dah kata, selain nasi yang makan tu, seni dalam mimu ada, hujan juga pihpa dek. Kamu yang. Di lah tu mah, seni dalam mimu ni ni. Mesu itu ya, sejak mah. Mimu itu ya, sejak mah. Mujin apa tahu sih ya? Mujin apa tahu? Apa gua tapa? Ya siaga tapa, busy aga tapa, napa sih ni dek? Tu ya tu, mimu ya sejak mah. Apa doa ka? Tahu, tu mahu ye. Lepas ni mah, mimi cek bijan doa, lebih bijan doa. Sana tahu gua kau depo yang cuaca, wiko, niyo kala. Padu gua mama biar mimi ye sejema, wiko niyo apa dah, la niyo siapa lagi ya? Tahu, ayah aku seni dah tak mili di lah, mah uzi uzang, lawai ba. Dan itu lah, bagaimana bijan mula sura, lain mah, pisan aku, piang lawai ba. Mimi korang uzi uzang lawai ba. Asal saya ya, asal biar awak ni lama, tapi jauh je deh. Mujin apa dah lawai pisan pisan. Lengan ni patah lupa sih. Kau orang ayah aku, ayah aku mana uzi uzang bi kau amik kan lupa. Awak ni mana duda mubi. Seni ni, ikan malu. Ya cik, dua mata jawab siapa lagi kau ni? Cuma ini patah lari kau. Asal tahu ni patah lupa. Abu sali ni asal isi. Wan bayi ni patah lupa cerita dia. Abu sali asal sali ni cuaca biru. Lupa apa ni? Kau dua, oh, nenele oh. Asal ini wan bayi ni patah dalam yuli. Asal tahu diri mata yang lupa apa ni? Asyam yuli ni kaya kaya dan aje nama yuli. Aduh tapi dusen ni patah tu cuma ini nenele. Piala dalam yuli. Tahun jenar aje kaya kaya dan yuli. Cuma dapat. Todo, seni dah tak mili ni, dia lah apa? Apa yang
ပြောဆိုနေပတ်သက်ရင်စေတနာတွေဝေဒနာဖြစ်တတ်ပါတယ်ဘယ်ယူဆိုင်ပြီးပါကိုကစေတနာနဲ့ပြောပေမဲ့သူများနားထဲမှာဝေဒနာတွေဖြစ်သွားတာမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်ထို့အတူပဲကိုနဲ့မဆိုင်တဲ့ကိစ္စတွေမှာဝင်ရောက်မပြောပါနဲ့အရာရာကိုလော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 ဝုံတိုင်းဆုံးဖြတ်တာမျိုးလေးအနေနဲ့အမှားယွန်းလေးတွေဖြစ်တတ်တဲ့အတွက်အမှားလေးတွေပါတတ်ပါတယ်ကယူဆိုင်စင်ကြပြီးလို့လိုပါတယ်သူများကြွေးစားကန
ဝေဒနာလေးတွေဖြစ်ရတတ်တော့စိတ်ကောင်းလို့ကိုယ်ဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်သူများကိစ္စတွေကိုငွေမရှုပ်ပါနဲ့ဂျာတုံးကြမဝင်ကောင်းဘူးဆိုတဲ့အတိုင်းသူများရဲ့အိမ်သွင်းရေးတွေအိမ်အောင်ရေးတွေအရှည်ရေးတွေဂျာတဲ့မှာဝင်ပြီးမှမွေးပါနဲ့ဂျာညက်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုအမုန်းခံရတတ်တယ်အတွက်စိတ်နာတွေဝေဒနာမပူဘူးလိုအပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုပါလက်ရှိမှာမိမိတို့အနေနဲ့ဆက်ပစ္စည်းနဲ
ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျဆရာအစတွေကပုံမှန်နေပါဆရာအရင်မှာပဲထို့တူမိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ဒီရက်ကာလအတော်အတွင်းမှာအစုအပွဲဆက်တူလုပ်ငန်းတွေစားတောက်ကုန်လုပ်ငန်းတွေစံစီစေးအစရှိတဲ့အရာလေးတွေနည်းနည်းအားနေပါတယ်ဆက်ပစ္စည်းလေးတွေခဏခဏလုပ်ငန်းဆိုင်ရာမှာပြတ်တာမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်တယ်တို့ကတတိသားစီကြီးရလို့တော့အပတ်တာအပိုင်းရှာဖို့တယ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကစနေသားသမီးတွေနေနဲ့ဒီရ
ซับเยสีอัตเตดีเวนามะกอมมาซับเยสีอัตเตดีเวรามิวลีดิมะกอมมาชุยเวนามิวลีดิเนเนลีผิดตะบาดปะสันปิสีซุยปะสันปิสีซับเยสีพงอัตเตเลยารามิวเปี่ยวชะตะดามิวลีดิจงอัตเตเดตัวกูอะกูนิดะออนนิดะอะกอซุผิดบาดเปียโทดูเวกูเนมะไซเนกิสสาดิมากะยี้ถั่วยารามิวลีดิจงอัตเตบาดโทเปียนพอคยี้ถั่วรามิวลีดิอะจูเปบาดปิรวนปิบาคยี้ถั่วเนปะตะลุคยี้ถั่วยัดตะบาดฉีดโลซองยากอซุผิดเดมะไลซุเชมีเดียเนปะตะลุคยี้ถั่วยัดตะบาดฉีดโลซองยาบ
ตีไล่ดามะตู้ตอละตุ้ยมาတော့ตันแน่นน่ะဖြစ်တယ်တို့อ่ะအပြောလေးတွေချော်ပြီးတော့အလုပ်လေးတွေတုတ်လောက်တာပုံပုံကောင်းပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာတို့ဒါကြောင့်ဖရာတရားပုံပုံကျူးစာအထုတ်လောက်ဆောင်ပြီးစီလို့ပါတယ်ဟိုအစာအောင်နာမျိုးလေးတွေဥဒတ်ရောင်နာမျိုးလေးတွေကျမ်းမာရေးဖြစ်ရတတ်တယ်တို့ကဘယ်ယူဆိုင်စင်နေပြီလို့ပြောရပါတယ်ဒါသမီးကိစ္စတွေကြောင့်စိတ်ချမ်းသာရတတ်ပါတယ်ခင်ဗျာတို့
ตะลุชิบ่ซ่องแม่อะก้องซุงกาลาผิดบาเดมิมิโรอนินเนี่ยอายาโกโหงดายซ้องเผ็ดตาမျိုးလေးတွေလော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 ဆုံးဖြတ်တာမျိုးလေးတွေကိုတော့ဘယ်သူစိုက်စင်ကြပြီးပါတကယ်လို့အရေးကြီးတဲ့လုပ်ငန်းတွေဆောင်ရွက်လုပ်ဆောင်နေအခါမှာမလို့အဖဲလူအများကြီးကိုနှုတ်ကနေဖွင့်မပြောပါနဲ့အဟန်ဒါအပြအနောင်လေးတွေပေါ်လာတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မိမိတို့အနေနဲ့မဖြစ်ဖြစ်စင်တာတွေမဖြစ်လာသေးတဲ့ကာလမှာတိုးတိုးတ
ไอ้หนองยี้มาตะบาเนี่ยอลอนึกหลอนนึกชิยจ้างจ่วยนึกหลอนลอยนึกจ่วยสกาจ่วยนึกว่ากันเลยสุดแล้วไอ้แม่ก็อยู่ไซส์สินเนี่ยไปโหลกบาเลยหอไอ้หนองยี้มาတော့
ตะตุตะเป็นไอ้หนองชินอ่ะမျိုးသမီးတွေပုံမှုခရူးဆိုင်ပေးပါလေလင်းယောက်ျားနဲ့ပတ်သက်လို့စိတ်ထောင်းလို့ကိုကြီးဖြစ်ရတတ်ပါလေလင်းရေအလဲအိမ်နောင်မိမာတော့မိမိရဲ့လင်းယောက်ျားနဲ့ပတ်သက်လို့ကြမ်းမာရေးရှူကြတာငွေကြီး၃ကြတာအကြောင်းအရာမျိုးစုံပါညာကွေးကွာအလောင်းကစားတာမျိုးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ယောက်ျားနဲ့ပတ်သက်လို့ငနေလေးစိတ်ညစ်ရတာမျိုးတွေတွေကြုံရတတ်ပါလေအဲအယောက်ျားလေးစနစ်ယောက
ဒီလိုမျိုးဖြစ်ပြီးတော့စကားများပြီးအဆက်အသွယ်ပြရတာမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်အရှိရင်းနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့တငယ်ငယ်ဖက်ချူလေးလာပါ။ညီကိုမောင်နှမတွေစိတ်ရစိတ်တော့ကစီပြီးတတ်ပါတယ်။အပေါင်းအသင်းမိတ်ဆွေနဲ့ပတ်သက်လို့အလောင်းကစားနဲ့ပတ်သက်လို့ဖြစ်နိုင်ရင်မလောက်တတ်တဲ့သူတွေလုံးဝမဖြစ်ဖက်နဲ့စီရင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်။မိတ်ဆွေတို့ဒီလာအတွင်းမှာ ခရီးသွားကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ရင်ရှေ့တို့ဆောင်ရွက်လို့ကောင်းတယ်နိုင်ငံခြားခရီးသွားဘာသာရှားပြည်တွင်းပြည်ပခရီးသွားနဲ့ပတ်သက်လို့အကျိုးပေးတယ်ဘာသာရှားတွေလူမျိုးရှားတွေတိုင်းပြည်ရှားတွေနယ်ရှားတွေရဲ့အကူအညီကိုရရှိတတ်သောအပတ်တာပိုင်းရှားဖြစ်တယ်အမှုပညာအစိုးရကပကြီးပမှုပေးတင်ပေးတာထင်ပေါ်ကျော်ချမှုနဲ့ပတ်သက်လို့အကျိုးပေးပါတယ်တို့ရအတွင်းမိသားစုကဒါဖြစ်ခြင်းနဲ့ကိုကဟိုကဖြစ်
ตะเนงโนนี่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 ตะเน
piang nam yuli di, eng piang nam yuli, eng shui nam yuli, aju bi bale. Shui wen nam magau mau kamyana, shui wen nam magau mau. Do ya dwen, wen bi da shui gu piang yang kai nam, hou bende. Atet shui atet di wen nam yuli di magau mau kamyana. Do ya dwen, lasang bi si ya nam yuli, mimi ani ne be magau na. Da u de yang namene, da tami namene, lin yau jang namene, pata bi do wen na shui no kau ne. Gu ami ne, mas ni da, mau san ni da namene shui no magau mau shui le, jang si aga talang piao jia lu bale. ထို့တူပဲလူမွေးကိစ္စအရှုပ်ရှင်းလေးတွေဖြစ်ရတတ်ပါတယ်ခယူဆိုင်ပါအမွေးကိစ္စအမှုကိစ္စတွေကြောင့်မိဘမောင်နှမချင်းတွေဟိုဒါချင်းရှင်ရတာမျိုးစကားချင်းရှင်ရတာမျိုးတွေအတိုက်ခိုက်လေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်ခယူဆိုင်ဆင်ကျင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ထို့တူပဲလက်ရှိကာလဘက်တာပိုင်းရတွင်မှာအစိမ်းရောင်အဝါရောင်ကိုဆင်ကျင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်လုံးဝထပ်ဆင်ကျင်ပေးရမယ့်အယောင်ပါပါသေးတယ်အ
ตัวเนี่ยเลี้ยงเขาเขาบีบอ่ะพลาสติกไอเดียเทมีเป้มีเป้บีบอ่ะภาษาไอเดียเอ๊ะกระเทมาสั่งตัวบ้านนายยาดันตัวเลี้ยงกูนายยาดันตัวเลี้ยงกูมีมีโดนเนี่ยเลี้ยงเขาเขาบีบอ่ะพลาสติกไอเดียเทมีเป้มีเป้บีบอ่ะภาษาไอเดียเอ๊ะกระเทมาสั่งตัวบ้านนายยาดันตัวกูว่าเสียนายยาดันกันอยู่นะนายยาดันตัวเลี้ยงกูมีเป้เลี้ยงเขาเขาบีบอ่ะ ภาษาภาษาอีเดียเทมีเป้บีบอ่ะสั่งตัวบ้านเสียดูยังเขาหนักยังเขาหนักใจตัวเขาเลี้ยงเขาเลยรู้อย่างยากแต่ส่วนใหญ่รู้สองปีบ้างแต่ส่วนใหญ่ภาษาอย่างยากสิ่งที่จริงเนี่ยดูได้เช่นนี้ยาชีบีบอ่ะอาจารย์สิ่งที่เอาเมียนตัวมาแต่เนี่ยหลักตะกุยอยู่เลยทั้งหมดเนาะสำหรับเอาเมียนตัวมาอาจจะไปเพื่อทั่วดูไม่ใช่ดูดีแต่พัฒนาด้วยมาภาษาอย่างยากเอาเมียนจริงเนี่ยดูได้เช่นนี้ยาชีเสียงตัวโอ้ยเสียงมียาวนาเวลาเปล่าหน้าช่วยอ
เอาเลยเข้าเข้าเลยยาเลยเนาะเลยเข้าเลยชักเข้าเลยยาเลยเนาะมันเลยเลยเข้าเข้าไปดูเข้าว่าเลยเนี่ยเสียอันเนี่ยอะไรมันเนาะสรุปเสียไปยังไงเนาะใช่ไหมเสียไปยังไงเนาะใช่ไหมเนาะเลยเข้าเข้าออกมาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเนาะเดี๋ยวเข้าอ่ะลูกงานอะไรจะทำเนาะสรุปเสียไปยังไงเนาะใช่ไหมเนาะที่มาเนาะยาเลยมาชิวเสียอะไรคนไหนมาชาบีว่าไม่ดูทุกไงเนาะทุกไงเนาะแล้วมันเนี่ยนั่นเราลาเลยยาเลยนั่นไปเลยยาเ
ตัวเนี่ยเนี่ยบัดดิบาดิน้ําเลยอุ้มเสียกวนเนี่ยเตะပြောတာเออสรุปอเสียว่าสละนะปองนูสรุปอืมอ่าดิเสียหาตาลงนี่เนาะดีโหลมาไม่ရှိလို့ရှင်မိကျမိမိအိမ်မှာအသုံးပြုစရာရှိတယ်အပူတော့ကဖြစ်စီတယ်မိကျလေးတခုကိုစွန့်လိုက်ပါဒါဆိုရင်အစင်ပြီးသွားပါလိမ့်မယ်20တန်ရပါလိမ့်ခင်ဗျာ20တန်ရပါလိမ့်ခင်ဗျာเนาะထိုင်းလာပတ်ပတ်လာ20ပြောတာလားဆိုတော့ကောင်းပြီနောက်တစ်ခုက
อาซาซายาซินบีออมเมนซีย่าตั่วเสียงเงินน่ะไปดิมีเสียงคงโกตงยันนี่โกตงยันเลติชาวไปบ่าวอัพแคลิกรามมาเมลูยาบะซะกะซวยนี่โตวะอัพไปบ่าแคลิกรามเซเวนนายซีโรทูนายซีโรฟอร์วันเซไปบ่ามาซัดตวยเมลูยาเวซวยจองเสียกะเปียวเนี่ยเนาะโลยามุบิมูซองยาไดมาอะดิ 200,000 ไม่สวยรู้เยเนาะไม่สวยรู้เยอ๋ออเวสสาลีเอ็งจีสาลีอปาลีตะคูเนาะอะตุตะเมอปาสาลีตะคูโหสนะรู้เอ็งจีสาอะกางเนาะมะหุเนาะอนวานีตะคูโหเพ้ยพี่รออะดิเยอเวสสาลีโหดุ้งลีมาชีดุ้งลีตะช่องมาဖြစ်ဖြစ်ชีပြီးတော့ထိတွေ့ရင်ရမ်းတယ်လို့လေးရစီအရမျက်စီရမြင်လာမျိုးရင်ရချွတ်ဆန်ရင်နေပါလေခတ်တယ်လို့ရင်တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးထိတွေ့ရောင်းပြီးရက်ခတ်ထုတ်ပြီးရောင်းလိုက်ပါကရောင်းထွက်အဝဲထွက်သွားစ
pido asin bisi yang dua. Seni ni. Maham temaya tu mian berisi bah mian, no berisi tu kedua sudah berisi bah no. Kuzarong cuci lu jalan siapa leh? Kuzarong cuci kain rumah lah pasang pido. Seni dua bah mian, seni dua bah. Benar-benar siapa leh? Siapa nak dibiar bila? No pengen apa? Siapa di piang siapa kami? Apa aja dua tak? Siapa nak? Naik walau dua siapa no? So, kami asal saya yang wujud siapa di bila? Siapa yang mesti sekarang bila? Asal saya yang wujud kan kami siapa? Siapa yang mesti yang luar? Mimi Roni ni. Bagaimana dia leca luar me? Nampak tiap bagaimana dia makan tiap lima utawa. Nampak tiap bagaimana dia makan panjui bila lima utawa. Nampak dong tiap bagaimana dia makan tahu doy lima utawa. Nampak lima tiap bagaimana dia makan so nak mimi luar wujud. Siapa yang beli bahan? Pakai mian licha lumen. Nampak tip cuci pakai mian lemak. Cuci mahu guna pakai mian suyar. Nampak tip pakai mian lemak. Tadi lima utawa. Nampak ni cuci pakai mian lemak. Pan lima utawa. Nampak tung cuci pakai mian lemak. Tahu doy lima utawa. Nampak li cuci pakai mian lemak. Mimi loya lima utiye loya. Mimi loya lima utiye. Tapi lo semin leda. Mungkin nanda leda ni. Mimi emam mian suapi asih asih. Piba suapi lo mau mian suapi asih. Jisu biar sudah biar sudah masan ini masih biar. Pian beli bahan. Telah dalo. Mujikan kaum biru, sebab awam ini siapa yang biru biru di taro, no? Asal saya ya, telah dalam mujikan kaum biru, sebab ini yang jari ani ne, seni ni mah, cuci bagaimana licha lupa me, mimi luya ini no, nampak tu cuci bagaimana maga, dalam lima orang luya, nampak tu cuci bagaimana maga, tadi lima utai ba, nampak ni cuci bagaimana maga, pan lima utai ba, nampak tu cuci bagaimana maga, tahu doy lima utai ba. Nama lecui bukan ni apa, mimi luya jiba, ni asal lebu ti luya jiba. Tapi dia kata semua kita leda, amoi ni naga leda ni, miasa apa ama, luda puzo sudah maga, mesui luya, akak keri sem, mesti ibu sura, mesti bener, akak akak sura, pahlelu, kena lawan ni mah meja lawa, kan kaum mubi, alidiasi bangsa itu dah lasi mesui ajar siaga, biaya ni. Acuh biar kena akhir hari ni ni, mesti orang mesti, no, acuh biar kena akhir hari ni ni, seni datang mili ha, ni kena, siapa kena? Kau negara ni siapa negara jubi? Negara kau ni siapa negara jubi barai? No, balai tu, alai tu. Sudah, negara kau ni siapa negara jubi barai? No, sudah. Dah biar jubi ni dah garut tahu jadi negara ini negara apa barai? Senjata yang mana garut? Enggak, jauh dah demi itu senjata itu luar barai. Tuh dua sah sah ya, awak ni jenis tuh dasi ni, ya si si alung ah. Sana lupa. Tang susu ya de, asyik tang tang ya de, kiri macam apa ni? Jadi dia kisah dekiri dua dekah, asyik bagai dekiri dua ramu, miao pa aja dekiri dua ramu dia jubi barai suruh jang siaga, biar ni. Orang itu sendiri dalam ini alam asas saja ya. Awam ibu abang tera busang kanyang lu. Siang ini mesuwe sendiri alam saunya jual nak kan bangun ya si biru. Akak akak sudah balik mian lah awam. Asyik mian awam itu dah lu. Jalan asing kau setau dengan zaman jawab. Along jalannya, amia, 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 yuruh muda, bangun lo dah, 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 amia jalan. Biar orang kau jadi baca mana jadi, cina jadi kerja macam itu. Ani yang kata ini, kata ini, kini ni macam itu. Sekali orang ini kuba, luya sana, biwa naya macam itu. Amia, along jalannya, amia, cina jalan, amia, pada zaman.
Ugh.